Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Di awal kalam sigohlom panyang tameututoe, saban sari sabe-sabe geutanyoe pujoe sidroe Po teu Allah nyang Maha Esa dan Kuasa, nyang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nibak malam nyang berbahagia nyoe mantong geubri keu geutanyoe keuseuhatan badan dan waras pikeran, sehingga lé geutanyoe tadapat tabeurkumpol dalam saboh teumpat nyang sangat meubahagia. Kemudian rahmat dan sejahtera ban-saban geutanyoe kirém keu sidroe junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena melalui beliaulah agama yang dulunya menyembah berhala, agama yang dulunya menyembah api, agama yang dulunya menyembah Lata dan Uzza, berkat perjuangan beliau dalam batas waktu 23 tahun, beliau berhasil membawa umat daripada kaum jahiliyah kepada agama Islam yang menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Rahmat dan keampunan wajar dan pantas kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah melimpahkannya kepada seluruh alim ulama, baik ulama yang awai, ulama yang akhé, dan kepada seluruh ulama-ulama yang na sidroe sapat sebagai lampu penerang untuk geutanyoe bersama. Nyang ulôn tuan muliakan, kepada seluruh alim ulama, abu-abu, gurée-gurée lôn tuan nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitar nyoe. Kemudian penghormatan ulôn tuan kepada Abu Geuchik, Abu Imum, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet tuha lapan nyang na dalam gampông nyang sangat berbahagia nyoe. Istimewa penghormatan ulôn tuan kepada pemuda, pemuda gampông Liliek. Lôn merasa bangga dan kagum kepada seluruh pemuda nyang na dalam gampông Liliek. Neukalon mak aneuk muda malam nyoe kiban geuhias teumpat geupeugét acara nyang begitu mewah dan luar biasa. Lôn mak ureuëng wét, lôn ureuëng keulileng, Aceh nyoe ka abéh na keulileng. Tapi pemuda Liliek begitu kompak, begitu indah dalam geurancang acara bak geupeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tameulakée bak Allah deungon beureukat keurjasama dan keukompakan para peumuda nyang na di Liliek nyoe. Tameulakée bak Allah peumuda nyoe beusabe dalam lindungan Allah. Peumuda nyoe beusabe teuarah. Nyang gohlom na dara barô, tameulakée bak Allah beumurah jeulamé beubagaih na dara barô. Nyang hana lom meurumpok taubat, nyang gohlom taubat, tameulakée bak Allah beuteuarah peumuda Liliek beugeutaubat. Tapi alhamdulillah, óh takalon keuadaan di lapangan uroe nyoe, keurjasama peumuda Liliek bak geupeutheun agama Allah, bak geupeurayeuk uroe lahé Rasulullah, mudah-mudahan nyoe beugeubalah lé Allah deungon peurbuatan peumuda nyang setimpal. Tameulakée bak Allah, udeb geutanyoe bandum bahagia di dunia dan bahagia singoh di uroe akhirat. Istimewa penghormatan ulôn tuan kepada seluruh jamaah, kaum mak dan kaum ayah nyang ka hadir nibak malam nyang berbahagia nyoe. Buka. Malam nyoe panitia geulaksanakan acara dalam rangka memperingati Maulid. Allah Ta'ala menyampaikan dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul asya," atau "Lama khalaqtul aflak." Allah menyatakan, "Seandai jih kon karena Muhammad, alam nyoe hana. Seandai jih kon karena Muhammad, bumoe nyoe hana. Seandai jih kon karena Muhammad, geutanyoe hai mak hana." Pakon malam nyoe na, pakon lé geutanyoe na, dikarenakan adanya Muhammad. Allah menyatakan, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul asya," atau "Lama khalaqtul aflak." Maka geutanyoe pemuda, geutanyoe abu-abu mutang budi deungon Rasulullah. Geutanyoe hai mi mutang budi deungon Rasulullah. Andai hana Rasulullah, hana geutanyoe. Maka peue mantong nyang geuyue dalam syariat Rasulullah laksanakan. Peue mantong nyang geupeurintahkan dalam syariat Rasulullah laksanakan dengan ikhlas. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ridha terhadap peue nyang takerjakan lé geutanyoe bandum. Mak dan ayah sekalian, nyoe malam nyoe diawali dakwah lôn pakat lé bak Seulaweuet. Beuleu mak Seulaweuet. Halo, nyang dalam bak pageue, nyang batat-batat. Diploh ke gampông rumah. Tameudeh keu malée deungoe ilong itulah. Buka, buka neudong nyoe na ubu. Buka. Mak. Keulebihan seulaweuet rayeuk that-that. Keulebihan seulaweuet. Cinta keu Rasulullah beuleu meuseulaweuet. Cinta keu Nabi beuleu meuseulaweuet. Ureuëng nyang seulaweuet geupeujeuôh bala lé Allah. Soe mantong nyang meuseulaweuet geupeumudah raseuki lé Allah. Soe mantong nyang tem meuseulaweuet geupinah susah lé Allah. Soe mantong nyang tem meuseulaweuet geupeutroh seunang lé Allah. Nyang dara-dara nyang seuréng meuseulaweuet bagaih geubi lakoe lé Allah. Nyoe beureukat seulaweuet. Meuseu mak kan, oh, nah. Meuseu lakoe droeneuh ureuëng buajak. Halo. Lakoe droeneuh mak ureuëng buajak. Nyan neurajak bak ié putéh ngon seulaweuet. Hei. Ha, meunoe, eh? Nyoe meuseu lakoe droeneuh ureuëng buajak. Nah, geujak malam, geuwoe malam teungoh, geujak beungoh, geuwoe teungoh beungoh. Nyoe mak gubernur, nyoe rahasia. Cok ié putéh. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, neubri ya Allah ngon beureukat seulaweuet nyang lôn baca, ya Allah. Lakoe lôn beugeutuho woe. Bék salah-salah geuwoe, ya Allah. Ilôn beu-o. Idroe. Kiban cara maneuku tarajah? Ha. Lam tujoh goe seulaweuet 30. Nyoe contoh. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ka tiga. Nam goe teuk, watée ka troh tujoh. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pruh. Dum na goe teungku. Tujoh goe. Artinya peue? Tujoh goe pruh, óh lheueh nyan tujoh uroe. Meunyoe uroe neupeubuet tujoh uroe, meunyoe malam neupeubuet hai mak tujoh malam. Pakon lagée nyan? Kareuna lam uroe tujoh na uroe lahé lakoe tujoh. Ya. Tapi bék neupeugah bak lakoe, "Nyoe kurajah ié kuah," bék nyan geuseumanoe nyoe. Nah. Ci, itanyoe mak bék ngon dukon. Itanyoe bék gadôh ngon dukon. Nyoe watée lakoe hana geuwoe-woe beudôh jak bak dukon. Peubuet bak dukon. Ban trok bak dukon, dukon icok rukok mil iboh putéh. Jisab dua boh. Nyoe oke ka trok. Ya. dukon. Nyoe lakèe meu'ah, dukon-dukon. Bèk neujih-jih lôn, lôn hana pageue tuboh dukon. Nyang na pageue tuboh glung ngon kurah. Peue na peureulèe? Lakoe lôn hana kuwoe. Padum uroe ka hana iwoe? 15 uroe. Watèe jak na ipeugah? Na. Kadang kan kawé laén. Opu bèk peugah nyan. Teubeutôi lakoe lôn. Meunyo hana iwoe, kuwoe lôn tu. Hai. Kuto lôn. Daging lôn. Dua keunoe kuto. Dukun. Oh, nyan bèk rhot nyoe keunan. Geutanyoe rajah ngon seulaweuet dulu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, nyan mak cit neutem dan beuyakin nyan mak lakoe droeneuh bak aki droeneuh meuputa-puta nyan, taho akidah. Neumagun lakoe sampé. Neuseumeurah lakoe sampé. Hana masalah seumeurah lakoe sampé, jeuet kayue peusuci bagai nyan. Teungoh meunonton TV neupeuteungoh aneuk miet lakoe sampé. Tadi bak droeneuh. Allah. Daripada geujak sabe hana bohor-bohor. Kan lagèe nyan. Nyang peureulèe keuneuk peugah seulaweuet beu le keu Rasulullah. Ngon seulaweuet geupeujiôh bala, ngon seulaweuet geupeumudah raseuki, ngon beureukat seulaweuet, geutanyoe kontak langsong ngon Rasulullah. Saboh malam nyoe nyang lôn alami. Ban-ban meugah corona, ulèe lôn hai teurimong, nyoe-nyoe kon, antara nyoe kon. Dan sampai uroe nyoe, Allah Ta'ala nyang tahu apakah itu ada atau tiada, atau diada-adakan. Itu kita serah kepada Allah. Lôn beurangkat dari Lhoksukon, lôn jak keudeh bak Abu di Kuta Krueng. Poh 10 malam lôn beurangkat, troh bak Abu Kuta poh 12:30 sa. Geukheun lé guru, "Teungku, bèk neumeurumpok malam nyoe ngon Abu, kareuna Abu kureueng seuhat." Pajan pih? Singoh beungoh Teungku lheueh seumayang suboh. Lheueh seumayang suboh hai mak, poh 7 lôn beurangkat bak Abu, lôn cupet-cupet Abu. Lôn peugah keuluhan bak Abu. "Abu, nyoe ulèe lôn hana pang. Nyoe darah hana stabil. Nyoe." Abu peurunoe wirid keu lôn beufaedah donya dan akhirat, Abu. Geuseuôt lé Abu mak. Seulaweuet beu le. Dum na le, Abu. Simalam 1000. Nyang niet bacut teuk hana, Abu. Heh, mungkin. Han ék simalam 1000, siuroe simalam 1000. Han ék siuroe simalam 1000, lam siuroe simalam bebe ék seulaweuet bèk keubah. Kareuna seulaweuet kontak langsong ngon Rasulullah, seulaweuet geupeujiôh bala, seulaweuet geupeumudah raseuki. Lôn woe keudeh u Lhoksukon hai mak geuuji langsong lé Allah Taala. Lôn woe seumeubeuet di Lhoksukon, lôn tamong u rumoh geukheun lé mak aneuk miet. Kareuna ilôn Teungku aneuk miet Alhamdulillah, kana limong, nyoe mak karab nam, beda-beda sithon dah. Namiet lôn beda sithon, karab nam nyoe beda sithon. Alai kiban, wallahu a'lam. Nah, sabab ilôn meunoe, mak, ilôn hana kupeutabeuet bak. Nah, sabab ilôn hana kupatéh apa-apa jih keunan. Karena apa nyang dan baliho, bang nyang gamba bak baliho dua peurumoh geuh nyang geupeugah jaroe meunoe. Cukup dua, anak saja, leubeh. Nabi hai mak di rumoh aneuk beuleu-leu. Nabi galak keu beuleu umat, hai teungku, watée le hana raseuki, raseuki Tuhan nyang tanggong. Allah Taala watée ka geupeuhah-habah, geuplah punggong, geubri raseuki bak ia nyoe. Geutanyoe urusan manök-manök ju. Nyoe aneuk dua aneuk, ipok lé tron-tron saboh, rhot lamong saboh ka. Tapi meunyoe na aneuk 15 aneuk, teukeudi ipok tron-tron tumpang ié kapok lom, 12 teuk ka. Ha, ulôn alhamdulillah karab na nam ni, lôn lakée beuna meu-12. Ha, neumeudoa mak, amin beutôi. Dan bak mi nyang saboh, amin beutôi. Bék dua boh, duek saboh, sidroe ku saboh. Ha. Buka. Lôn woe keudeh u rumoh geukheun lé mak aneuk miet. Ho lé. Na lôn. Aneuk miet Hidayah, péng 2000 teuk breueh kabeh. Karena nyang tuha ngon leubeh dua Hidayah, hai beda sithon, leubeh-leubeh dua. Péng 2000 teuk breueh kabeh. Soe peugah, bunoe geutelepon lé mi pimpinan dayah. Lôn kalon hinoe mak, meunyoe hinoe nyoe peugah jih nyoe. Basa hinoe nyoe peugah jih nyoe. Ha? Keh. Meunyoe bahasa kamoe bhèk. Aceh Utara bhèk nyoe. Nyang keujeuet beda bahasa meunan nyoe kulakée meu'ah. Kadang-kadang bahasa kamoe ideh sopan gata bak droe, kadang ideh gata bak kamoe sopan bak droe. Di dari segi bahasa nyoe abang lôn lakée meu'ah bari that, umi-umi lakée meu'ah bari that. Nyoe keh keunoe nyoe. Lôn kalon péng lam keh malam nyan hai mak, hai teungku 100.000 hana leubeh. Hana péng. Aneuk miet dua Hidayah breueh kabeh péng 2000 teuk tinggai, nyang na péng lam keh lôn malam nyan 100.000. Ingat lôn keu haba Abu di Kuta Krueng. Seulaweuet geupeujeuôh bala lé Allah, seulaweuet geupeumudah raseuki lé Allah, seulaweuet kontak langsong ngon Rasulullah, seulaweuet geupeutroh seunang lé Allah. Nyan meugeudok lam darah ku nyan. Keumudian lôn seumayang hajat dua rakaat, lôn meuseulaweuet. Lôn meulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, neubri ya Allah keu lôn singoh péng, ya Allah. Ye aneuk lôn Hidayah dua boh, ya Allah, bék deuk droe nyang leubeh thée, ya Allah, droe nyang leubeh teupeu, ya Allah." Lôn meuseulaweuet malam nyan hai mak abéh siribée droe. Abak nyoe teungku meunyoe ka u sagoe nyan ka yakin tu. Siribée droe dan meuseulaweuet han meurumpok meupat lah. Neupatéh bék, neupatéh lôn bék neububuet ri. Sabab nyoe nyang han meurumpok meupat nyan rugoe. Abéh seulaweuet malam nyan hai mak lôn peubuet siribée lheueh suboh geutanyong lé mak aneuk miet. Poh padum tajak bak aneuk miet. Lôn seuôt, enteuk watée na péng. Nyang keu meunan bahasa lôn, geujak ajoh laén, sabab geudoh nyoe hana panyang lé, jak. Lheueh seumayang luhô geutanyong lom, poh padum tajak bak aneuk miet. Nyang kira geutanyong keu nyan, ié mata karô. Hai teuingat keu aneuk mak, mak keu aneuk kan beda ngon ayah keu aneuk. Beda. Nyang keujeuet keu ma lhée saboh keu ayah. Beda. Ngon ié mata geuteumanyong, "Hei aneuk." Geutanyoe aneuk tadi, tapi beda ayah keu aneuk beda. Kupeugah ilôn péng gohlom na, ateueh watée na péng tajak. Nyan ka geuwét-wét, ié mata karu. Padahai dalam komplek dayah nyan mak, di sampéng rumoh lôn, na keuluwarga, bahkan abu pimpinan dayah nyang hinan geuduek. Tak meudeh kan jeuet tateubiet u luwa, abu neubi péng dak 500.000 lôn nak saweue awak nyoe keudeh u dayah. Tapi han kuteubiet ban, keuneuk buktikan keukuatan seulaweuet. Han kuteubiet. Yakin ku haba Abu Kuta. Seulaweuet geupeujôh bala, seulaweuet geupeumudah rezeki, seulaweuet kontak langsung ngon Rasulullah. Nyan yakin ku haba Abu Kuta. Kupreh, han kuat muka. Han kuteubiet, kuduek keudroe keunoe. Sabab ureueng peugah meunyo hana tausaha pane teuka rhot manyang, keuneuk suluh uroe nyan. Keunan ureueng kheun bahasa bangai. Meunyo hana tausaha pane teuka rhot manyang, nyan meunyo neuiktikeuet nyoe lagèe nyan salah ngon Tuhan. Neuiktikeuet umpama nyoe lagèe nyan salah ngon Tuhan. Meunyo hana tausaha pane teuka rhot manyang, nyoe lagèe nyan neuiktikeuet salah ngon Tuhan. Lagèe ureueng jak u blang, nyoe gara-gara pupuk nyoe gèt padé. Meunyo geuiktikeuet ngon gara-gara pupuk gèt padé, salah ngon Tuhan. Nyoe meunan di anggô duit. Yakin ku keu haba Abu Kuta bahwa rezeki geubri lé Allah Taala. Siteungoh lhèe hai mak, siteungoh lhèe na ureueng tok-tok pintoe. Jeuem siteungoh lhèe. Aneuk miet pèng dari Islam 2000. Breueh ka breueh. Jeuem siteungoh lhèe. Hai dik man. Assalamualaikum. Ban lôn buka pintoe hai mak, ureueng syiek droe lôn, mak, mak droe. Ureueng peulahé lôn. Di mak ban geu-eu baleueh lôn buka pintoe, geukalon laju ateueh ma nyan lôn, ie mata karu. Nyan ilèe geupeudupat lé mak. Nyan pakon jiklik, kata mak lôn. Geupike lé mak, baleueh kuhambo. Sabab meunoe geudoa geutanyoe. Aneuk. Ipeugah keu lagèe nyang seubeuna jih. Gah aneuk miet dayah pèng ngon. Ha. Kujak keunoe, geulé mak. Lôn jak keunoe rumoh. Lôn neuk kirém pèng keu awak nyoe dayah, kareuna baroe na ikirém pèng lé adoe keu sijuta, iyue kirém keu awak nyoe dayah. Baroe hase kujak, maka uroe nyoe barô kujak. Nyan beureukat seulaweuet. Kukheun bak mak aneuk miet, ka, boh lip, na jak. Nah, neukalon beureukat seulaweuet. Nyan keuh jih bèk ya. Beuleueng seulaweuet. Nyoe malam nyoe ureueng inong nyang bak pageue lé gobnyan. Bèk lé keu nyang dalam nyang bak pageue lé. Batak that. Bukan. Lôn, lôn, hana peue. Ngon lôn hana masalah, mak lôn tak itam-itam, gua akai cukup. Hi, sagai jua. Padahai hana. Nyoe nyang bak pageue lé mak geuseulaweuet. Lah, peukheun neuniet meunoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ngon seulaweuet nyoe beujiôh bala, beuampôn desya, beumudah rezeki, lakoe lôn beuseutia." Sama nani. Sambông mak beuh. Bèk neuseumeue droe nilai dalam beuh nyang bak pageue ureueng. Untuk nyang dong ipak, itu dia. Sebagai nak woe. Ha. Ilôn tinggai lhèe hana buku. Sabab lôn dakwah hana meucéh ramé ureueng tu. Sabab nyang deungoe nyan keuh nyan ureueng nyang geutakdir lé Allah Taala untuk tamong lam syeuruga. Dua ngon lôn. Nyan keuh nyang deungoe. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ureueng inong keuh nyoe mandum. Mandum ureueng inong keuh. Cit barô lakoe-lakoe tu. Nyoe ureueng inong mandum. Sayang lé bèk meunan. Mandum mak beuh. Satu, dua, tiga. Salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujahid bi ahlil badri ya Allah. Sikalon bang ureueng inong nyang na iliek. Meunyoe lagèe nyoe geuseulaweuet leupie até tu. Ka jeuet nyoe peurumoh, bèk pike laén lé. Ka, jilakoe man, deungoe mak su lakoe. Jilakoe, bèk malèe lu. Lakoe-lakoe, ureueng droe neuseungap, neudeungoe suara manis suamimu. Ya. Ka lakoe. Salatullah Asai langsung meuleumah di lakoe. Tiga tu, bang, tiga tu. Salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Beres. Memang dia lakoe, memang. Ya. Geutanyoe mak meuutang budi ngon Rasulullah. Peue nyang geupeurintah Rasulullah dalam keuhidupan geutanyoe siuroe-uroe? Beriman dan bertakwa kepada Allah. Jalan geutanyoe beriman dan bertakwa kepada Allah, maka jalan yang pertama yang harus kita tempuh dengan cara berilmu. Ileumèe tah teungku, ileumèe fikah beuna bak geutanyoe. Ileumèe tasawuf beuna tameurunoe. Ileumèe tauhid beuna tameurunoe. Ileumèe fikah keupeue teungku? Untuk beutôi bak tameusuci. Contoh. Kalon nyoe. Nyoe contoh lôn peugah ureueng agam, watèe geutoh ié. Nyoe lôn peugah peunteng ileumèe fikah. Karena di awal kitab fikah geutuléh Kitabut Taharah, masalah meusuci. Ureueng agam watèe geutoh ié geudoh, nyoe meunoe. Kalon bah. Ha, meunoe, meunoe, meunoe. Ha, meunoe. Meunoe mak, ureueng agam geudoh, geudoh. Oh, habéh geutoh, begitu habéh geutoh, geucok ié, bleh, geurah. Ha, geuplè geurah. Oh, lheueh geurah, geucok bak jak yue. Jak yue. Teungoh geujak-jak, beureucén. Ié nyang galam habéh teubiet bunoe, ka teubiet lalu. Teungoh geujak-jak, batok geuh. Najih nyang galam habéh teubiet bunoe, ka teubiet lalu. Ho geujak, geubeudôh jak seumayang. Lheueh geuseumayang, geumeudoa, "Ya Allah, neubi kulkas. Ya Allah, neubi kompor kah." Geukheun lé malaikat, "Ié lalu." Meukiban cara mandum, hai, watèe lheueh tatoh ié, bèk lé langsong rhah. Lakoe-lakoe. Geutanyoe lakoe lheueh tatoh ié, bèk langsong tarhah. Meukiban teungku. Lam agama geuyue geureuhem-geureuhem ilèe. Tatoh ié nyoe. Nyoe ié mak nyoe. Keupeue geureuhem? Yeh, najih nyang galam habéh teubiet na teubiet. Óh lheueh nyan bang geuyue urot-urot. Urot. Bang urot teungku dari pangkal sampai troh keu ujong. Agama meunan geuyue urot, nyan bèk na akhé. Nyan huköm pula. Iji cara meusuci meunan, bah. Óh lheueh toh, urot. Bah meunan lé, urot-urot, geureuhem-geureuhem. Keupeue urot-urot, geureuhem-geureuhem, na habéh iteubiet na najih. Nah. Nyan lheueh nyan, baru tapeusuci. Pat tapeusuci teungku, kon plè ateueh meunan. Meunyoe taplè ateueh hana keunong bak teumpat teubiet najih. Nyoe cukôp jai nyoe. Pat tapeusuci teungku, bak teumpat iteubiet najih, nyan hinan teusuci. Kon plè ateueh lé meunan, beuhabéh keunong meunyoe bak teumpat iteubiet najih. Nyan masalah toh ié. Óh lheueh nyan tapeugah lom masalah qadha hajat. Beujeuet peunteng tabeuet, peunteng ileumèe fikah, masalah qadha hajat. Nan teupeu, nan teupeu qadha hajat. Mi. Mi, nan teupeu qadha hajat. Hai kutanyong hana neuteu'oh. Kami hana neuteu'oh, berarti meunyoe kon keu habéh su. Nan teu'oh qadha hajat mak. Meunyoe hana, hana, jeuet peugah nak peugah. Meunyoe na, na, hana, hana, nyan teuka-teuka jeuet. Na, na, hana, hana, habéh. Nan teu'oh qadha hajat. Hana. Ka tahajat tu, hai bangai. Nah, beungèh ni huköm bangai. Huköm bangai nak carông. Daripada aku bicara ternyata bangai. Watèe lheueh taqadha hajat nyan tu. Watèe lheueh taqadha hajat. Watèe taneuk meusuci. Watèe ka taneuk rhah, bahasa keudéh. Nyan watèe ka taneuk peusuci, posisi geutanyoe kan duek. Na duek ék dah. Ha. Óh lheueh na ureueng inong duek nyan dah. Ha. Nyan watèe ka taneuk peusuci, geutanyoe geuyue ran. Keupeue geuyue ran? Nak keumang geulang subur. Watèe ka keumang geulang subur nyan, nyan beukeunong ie dalam geulang subur nyan, maka geupeugleh ngon aneuk jaroe bacut u dalam. Maka bak aneuk jaroe nyoe ukèe bèk panyang, meunyoe panyang ukèe, lecetlah dubur. Nyan dalam geulang nyan beugleh. Meunyoe hana, berarti ka brokan, ka hana gleh. Nyan watèe geuyue, watèe tapeusuci, geuyue ran nak keumang. Watèe ka keumang, peugleh ngon aneuk jaroe. Nah. Na peunteng ileumèe fikah. Peunteng. Óh lheueh nyan laén lom masalah seumeurah. Uroe nyoe mak seumeurah ngon meusén cuci. Ureueng inong ladôm keumbangan geuh. "Eh, ikah na meusén cuci rumoh?" "Lôn hana, lakoe lôn ureueng gasien." "Lakoe kah sikri, kan gasien." Malam, tiep malam geumeu'en cit ukai mai di bak keudè. Geubloe boh seudeukah. Saboh, saboh, saboh 80. Oh, neukira aju keudroe, nam boh geubloe boh seudeukah. Lhèe boh seudeukah, lhèe boh bu. Ha. Lakoe droeneuh sikri. Kon ka, ilôn kon kuseumeurah bak mon. Ilôn kuseumeurah lagèe biasa lam kru. Mudah bak kubusuci. Hai, hana lé masa beuh, nyan kuno nyan, ata jameun nyan. Jinoe hana model lé, ilôn dua boh meusén cuci rumoh. Geujeuet lôn lakoe lôn hana peue-peue, adak geusok lôn uli, geusok meuneuka pulang, hana hék ku. Kupi aju keunan. Kupi aju keunan. Hana masalah seumeurah ngon meusén cuci, tapi beumuphom cara peusuci syarak. Beumeu'oh watèe neupeusuci syarak. Nyoe ladôm meurah meusén cuci, cok ijak ié aneuk miet, pasoe keunan lam meusén. Jak ié aneuk miet. Óh lheueh nyan cok ijak ié ayah aneuk miet, pasoe keunan. Pane na deungoe ijak ié ayah aneuk miet, pakon hana ayah aneuk miet nyang beutôi lagèe jadong ié teungoh malam luwa? Pakon hana? Kana ladôm ureueng agam beutôi geupeugah peurumoh. Ha. Hu. Ingat ku lagi. Mak ingat sikit pun peugah lôn. Hang ku jiak tu. Tu iya. Ijah peurumoh. Ilôn abu hai beutôi. Ié aneuk miet kubeutôi ilôn. Ié ada aneuk kubeutôi ilôn. Maté. Mapak kutoh, kutoh tu mereka. Kutoh inoe, kutoh tu. Kutoh nyang dok, kutoh, kutoh ju. Nyang pakon hana jak ié ayah ni. Kau belah mana? Nyan ija ié nyan geusak lam meusén cuci. Cok ija laén pasoe keunan. Cok rinso limong boh, boh, nak wangi. Irah lé meusén cuci, ipeutho lé meusén cuci. Watèe ka tho neucok lé droe, na adèe lam uroe. Neupeutamong u dalam neugosok, uroe Jumat lakoe geujak meuseujid, geupakèk bajèe nyan, na sah geuseumayang? Hana. Na peunteng ileumèe? Na peunteng ileumèe meusuci? Peunteng. Nyoe bagian droeneuh. Nyang keujeuet peunteng tameurunoe ileumèe fikah, nak tatu'oh watèe meusuci. Óh lheueh nyan wajéb lom tameurunoe ileumèe tasawuf. Geutanyoe mak peureulèe ileumèe tasawuf. Keupeue ileumèe tasawuf? Untuk tapeugléh até teuh. Nyoe até geutanyoe mak mandum kuto. Ka nyoe mak? Na hareuta gob iri geutanyoe, gèt lakoe gob iri geutanyoe, gèt peurumoh gob iri geutanyoe, ibloe honda gob iri geutanyoe, nyoe até geutanyoe hana gleh mak. Geukheun lé ulama sufi, sibarang kasoe nyang berkekalan dengan até nyang hana gob, dikhawatirkan maté gobnyan dalam keadaan hana seulamat iman. Hana seulamat iman. Maka geukheun lé ureueng awai. Ureueng awai watèe lheueh geuadang, kareuna bileue-bileue jameun lheueh geuadang geubaca syair tantang troh ureueng. Nyoe bileue jameun. Ujong teumeu'ah, teumeu'ah rian teukaboh, disinan nyang le, nyang le ureueng binasa. Ujong teumeu'ah, teumeu'ah rian teukaboh, disinan nyang le, nyang le ureueng binasa. Uroe akhirat payah tabaa, ureueng teukaboh, teukaboh musoh Rabbana, nyan musoh Rabbana, bandum geutanyoe wajéb turi droe. Asai geutanyoe pan asai mula, bak ié sititék asai geutanyoe. Tuhan peusampoe keu manusia, Tuhan peusampoe keu manusia. Ujong, pai duek, bak até, pai duek até mak. Até dua jari di bawah susu sebelah kiri. Imak. Oh, baik, baik. Nyoe dua até. Dua jari di bawah susu sebelah kiri. Boh agam, boh inong. Nyoe dua até. Putra hana lam até, teukaboh. Ujub, iri, dan sebagainya. Geukheun lé ulama sufi, itu adalah maksiat batin atau maksiat batin, dosa rayeuk. Nyoe nyang yue peugleh. Ureueng nyang gleh até toe ngon Allah Taala, ureueng nyang toe ngon Allah Taala geubri keulebihan dan keumuliaan lé Allah Taala. Contoh, Abuya Syekh Khalil Bangkalan di Madura. Abuya Syekh Khalil Bangkalan hai mak ureueng nyang ka gleh até teungku, watèe geuwoe gampông geukheun bak ngon teungku. Ah, tajak u Arab teungku. Jeuet kheun meunan. Ingon sagai nyang hai tamong lam pikeran, hai brokan éh nafah mudai pinah-pinah jago. Beudah geujak beuet malém sidroe geuwoe gampông geukheun, singoh tajak u Arab. Singoh tajak, singoh. Meukiban cara ma Abuya, woe u rumoh peugah bak keuluwarga geutanyoe singoh tajak u Arab. Woe geupeugah lagèe nyan. Ban geuwoe, ban geu-eu peurumoh teungoh geumusok. Teungoh geumusok. Geudong lakoe pintoe. Nyan paih that. Bu ka lheueh. Bak keunoe. Nyan ubena bajèe lôn boh mandum lam tas. Keupeue? Gawé laén. Oh. Keupeue cit? Lôn singoh keuneuk jak u Arab. Geubeudôh peurumoh geumat bak droe lakoe. Na sugoe mulai na. Sabab hai tamong singoh jak u Arab. Ngon soe jak? Ngon Abuya. Abuya kah? Abuya Syekh Khalil. Geulok lé peurumoh. Doh rauh kan? Doh. Dalam riwayat, singoh uroe geubeudôh Abuya geudong binéh laôt. Geukheun lé Abuya, "Rot noe bak jaroe lôn mat dua droe, rot noe blah wie mat dua droe. Siram mat jaroe, siram baca, 'Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa Anta.' Meunyoe gohlom kuyue bleuet, bèk bleuet-bleuet. Meunyoe ka bleuet, rhot lam laôt, nom, keumah, han meurumpok eu ma keuh." Na ka deungoe? Na. Bèk bleuet-bleuet. Meunyoe gohlom kuyue bleuet, bèk bleuet. Ka siap? Bèk lé, Abuya, bèk lé. Peugah bak awak nyoe lé. Nyoe bèk mayang-mayang na keunoe. Nyoe laôt itu. Keumah tu. Nyoe keu meulasah. Nyoe keu, nyoe bukon bèk mayang, nyoe keu siu. Ka, Abuya. Ka, ka siap? Ka. Lé. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. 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 Bleuh. Bleuh. Ban geukalon hai mak, kubu Nabi itu. Kubu Rasulullah itu. Ya, sidroe teuk hana geubleuet-bleuet. Teulinga bleuet. Hana geuh. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Geukheun lé Abuya. Bleuet. Bleuet. Ban geukalon kubu Rasulullah itu, Abuya. Kubu Nabi, kubu. Ureueng baca, lawa. Nyan lé kalon. Ureueng ka gleh até toe ngon Allah Taala. Ureueng nyang toe ngon Allah Taala geubri keulebihan dan keumuliaan lé Allah Taala. Geutanyoe Abu jeuet teh nyoe. Mak, meusti tanyoe ihé warat trép dah. 15 thon keumudian, ci teh mulai di seubah. Kadang watèe teupeu, watèe teubleuet keu warat, padahai. Hai, na ragu neuh keu Allah Taala? Na yakin neuh keu Allah Taala? Yakin. Allah Taala sanggup menciptakan sesuatu dengan sebab dan mampu menciptakan sesuatu dengan hana sebab. Contoh, Allah Taala mampu menciptakan sesuatu dengan sebab. Lagèe contoh lahé geutanyoe, geupeuseubab ngon ma ngon yah. Mampu bak Allah Taala. Dan Allah Taala mampu menciptakan sesuatu dengan hana sebab. Lagèe contoh, lah geupeugah Nabi Adam ngon Siti Hawa hana mak hana yah. Mampu Allah Taala. Nyang keujeuet beuyakin, hakul yakin. Kan lagèe keuleuen jameun. Meunyoe yakin, èk manok jeuet kubat. Doa èk manok puléh sikit. Kan yakin. Keujeuet droeneuh mak anteuk suboh beuyakin, cit teh lakoe. Troh Tuhan warat. Neukheun bak suami. Hawa bu. Oh. Nan deungoe dakwah. Nah. Pane duek. Bak peugah teungeut bu. Oh, nan deungoe ka geupeugah lé Teungku Sri masalah jak warat. Nyan na. Macam bang, tapeubuet. Oh, nyang ka pakat tapeubuet. Tapi meunoe bu, sigohlom tapeubuet kan tawasiet bak aneuk miet. Cuman tawasiet, jadi gata-gata geutanyoe bèk seutôt. Geutanyoe ka warat. Geuhôi aneuk keubah péng. Neuk, nyang pat péng ka jak sikula aneuk tuah. Nyang pat péng ngon gak beuh aneuk bèk kam paké-paké aneuk na geudeungoe. Lôn aneuk keuneuk wirid ngon abu kan. Meunyoe kamoe teuk deungoe wirid ka gadôh, bèk ka seutôt aneuk tuah dan bèk ka lapor-lapor. Kamoe aneuk ka warat. Dadah. Wirid dua. Wirid. Geukheun lé abu, gata ka siap? Ka. Ngieng keu lé teutu. Ka. Pokok jih bèk ka bleuet-bleuet na keuneuk. Nyan ka bleuet-bleuet nyan meusangkot gata leupah lôn keudeh. Mulai nyoe. Pèk. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, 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 ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Bleuet, bleuet, pah lam blang waido. Ini ke kubur lé muci. Pakon keunan rhot até teuh hana jih. Nyan maka nyang peunteng ileumèe tasawuf kan jak kundok. Kana ladôm ureueng keu watèe geujak kundok meunan hana geungieng saho. Nyan kan tasawuf, nyan bangai gitu. Hakikat ileumèe tasawuf untuk peugleh até, nyoe peugleh mak geutanyoe. Ureuëng malém, teungku sebagainya juga harus peugleh até. Teungku meunyoe mantong nyoe binasa, tujoh seureuban, tujoh lapéh seureuban ateueh ulée. Mantong na ria, mantong na teukabô, binasa. Keunan geuteuk lé ureuëng awai. Beutaneuk beumalém, beumalém keu po lam awan, cukôp geularang, geularang teukabô ria. Beutaneuk beumalém, beumalém keu po lam awan, cukôp geularang, geularang teukabô ria. Uroe akhirat neubri balasan, teumpat ureuëng nyan, ureuëng nyan dalam nuraka, di dalam nuraka bandum geutanyoe wajéb turi droe, asai geutanyoe pat asai mula, bak ié sititék asai geutanyoe. Tuhan peusampoe keu manusia, Tuhan peusampoe keu manusia. Ya. Ujub, tamak, ria, teukabô, bisinan nyang le ureuëng bina. Nah, maka geutanyoe tabeuet iéleumé tasawuf keupeue? Untuk sama-sama tapeugleh até. Ureuëng nyang berkekalan dengan até nyang hana beutôi, dengan até nyang brok, brok até keu gob, brok até keu lakoe, brok até keu ureuëng laén, brok até keu tetangga, dikhawatirkan maté gobnyan dalam keadaan hana seulamat iman. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Nyan. Mak oh takalon mak uroe nyoe. Geutanyoe mak oh takalon uroe nyoe. Di sampéng tameurunoe tanyoe, di sampéng geutanyoe mak na tiak beuet tameurunoe iéleumé fikah, tameurunoe iéleumé tasawuf, tameurunoe iéleumé tauhid. Aneuk kiban cara, aneuk geutanyoe uroe nyoe bék laloe ngon cit, kiban cara tapeugah. Ci neukalon mak keuadaan di Aceh uroe nyoe. Ci neukalon keu keuadaan di Aceh uroe nyoe, nyoe lagée Aceh jameun. Meunyoe jameun geukheun Aceh nyoe seuramoe Meukah, uroe nyoe payah robah mak, Aceh seuramoe Bali. Neukalon mak, neukalon. Aneuk muda, nyoe kon aneuk muda liliep, aneuk muda liliep gét neubri lé Allah. Meunyoe na rab barô, jeuet peukawen ngon aneuk muda liliep. Meunyoe lagée nyoe buet, igét, sayang keu agama. Bék meuhai that neucok jeulamé, meunyoe meuhai neucok jeulamé, janda semakin di depan, peulom janda bolong. Janda siuta abang. Meunyoe neupeuhai jeulamé, uroe nyoe jeulamé, bak neupike uroe nyoe, nyoe aneuk dara lôn phon meukawen, bak neupike droe, kadang padum dua kali meukawen. Sabab bang uroe nyoe hai mak, hai mak, watée lôn beurangkat dari Lhoksukon keunoe, oh takalon bak jalan mak, adeuek ku. I dara iduek Honda ngon tagak meunoe iduek, hai mak, meunoe iduek. Meunoe hai. Oh, meunoe iduek. Adeuek ku. Nyoe kon haba peukra, memang lagée nyan takalon bak jalan. Teukeudi taklakson meuteumé deungoe. Meunoe iduek. Full. Tadi. Tantang i dara nyan lakoe Maidi. Nyang peureulée keuneuk peugah, Abu, nyang peureulée keuneuk peugah, hai mak, nyoe keuadaan nyang lagée nyoe kiban cara tapentengi. Kiban cara mak, nan seuke bandum. Kiban cara Abu, uroe nyoe aneuk muda geutanyoe lheueh meugreb beu itupat balée, beu itupat dayah. Bék bak cit. Nan seuke, Abu. Neucit pike hai Abu, neucit pike hai mak, di saat maté geutanyoe uroe nyoe, geutanyoe ka tawoe bak Allah. Aneuk muda geutanyoe inan meu'en cit bukon mai bak keudè, teungoh seumayang keuh keudè. Cit pike dah. Oh maté, watée maté geutanyoe uroe nyoe takalon watée maté ureueng chik, aneuk paedah lam bak trieng apa? Peue aneuk nyoe? Maka lé geutanyoe uroe nyoe, bang, uroe nyoe geutanyoe hai mak beuna taseumiké kiban cara. Teukeudi aneuk nyan uroe nyoe ka reuloh, han ék lé tapeuubat, mita aneuk nyang laén saboh. Cara na bak droeneuh. Keupeue aneuk nyan teungku? Nak na ureueng meudoa. Tadidik aneuk nyan beujeuet keu aneuk nyang saleh atau aneuk nyang salehah, nak na ureueng meudoa bak watèe tawoe bak Allah. Taubat, bah. Hijrah daripada keburukan kepada kebaikan, hijrah daripada kemaksiatan kepada ketaatan. Taubat, taubat, mak. Kiban cara teungku tataubat? Nyang phôn ilèe manoe taubat. Manoe. Watèe tataubat, manoe taubat. Kiban cara manoe taubat? Cok ie plèe. Cok ie plèe. Bagi balong niet manoe taubat. Hana pakèk dua rakaat. Nyan niet manoe taubat. Óh lheueh neuniet, óh lheueh neumanoe taubat, mak kalon keunoe. Nyoe taubat. Aneuk geutanyoe hanco-hanco that. Robah, geutanyoe reuncana beulahé aneuk nyang saleh, taprogram beulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Taubat. Lheueh manoe taubat keunoe, seumayang taubat dua rakaat. Kalon keunoe. Na teupeubuet mak seumayang taubat? Hana jeuet peugah, hana jeuet peugah. Kalon keunoe. Nyoe seumayang taubat. Bang, kalon bang. Bèk gosok jaroe. Go. Allahu Akbar. Nyoe seumayang taubat. Eunteuk peubuet. Watèe Allahu Akbar, peue taniet? Lôn seumayang taubat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nyan watèe Allahu Akbar. Nyan hinan pasoe niet, peue taniet? Lôn seumayang taubat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala. Óh lheueh nyan neubaca lagèe biasa, lagèe seumayang biasa. Dôh kan? Lagèe seumayang asa, lagèe seumayang luhô, lagèe seumayang nyan. Óh lheueh nyan neupeugah meunoe, bang, peugah meunoe. Nyoe meunoe peugah meunoe. Nyoe meunoe peugah meunoe, meunoe. Hah? Bèk kungut, bro. Bro, bèk kungut. Putra mak. Rukuk. Ka. Nyang keuneuk tanyong watèe hinoe putra tabaca roh. Cuba. Buruk. Bèk subha. Kon subha. Kon subha baca nyan. Meunyoe subha baca, tapi dari phôn seumayang, hana beutôi baca nyan, watèe baca nyan subha baca. Jinoe watèe tajak lam meunasah nyan, di imum, oleh saleuem. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Mulai, ilahana ya Rabbana, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Keupeue subha? Apa peurunoe? Bacaan meusti baca beutôi. Keupeue subha? Subhanallah. Sub. Pakon meubeuet? Karena nyan huruf kutubu jadén. Sub. Subhanallah, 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 subhanallah. Meunan cit watèe inoe bak rukuk. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Jadi hana pikiran saja, biasa mantong makruf. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami'allahu liman hamidah. Oleh sujud. Kalon keunoe. Nyoe kusujud. Nyoe teuma taubat. Kalon keunoe. Nyoe kusujud, bang, kusujud. Ha, inoe. Nyoe sujud. Watèe sujud lagèe nyoe, watèe sujud lagèe nyoe. Nyoe hinoe baca. Udah baca nyoe. Cuba. Beurôh. Bèk a'la. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Malaikat na buka. Ma. Alif, ipoh, ain. Ada baris? Ada baris? A. Meunyoe a, ain ipoh ain. Nyoe hinan tulésan alif ipoh ain ada baréh. A. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Bèk ilèe beudôh. Pakon bèk tabeudôh? Sambông doa nyoe. Udah sambông dalam sujud. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dumna le tunggu dalam sigoe sujud 25 goe. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dua rakaat peuet goe sujud, sama dengan 100 goe baca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan seumayang taubat. Laén saban. Nyang beda pat bak sujud sagai, laén saban. Nyan ka lheueh keudeh, ka lheueh, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Baru istighfar, lakèe amphon bak Allah. Astaghfirullah. Lakèe amphon. Astaghfirullah. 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 Lakèe amphon. Óh lheueh nyan neurubah laju keuhidupan beutôi-beutôi. Yeh, reuncana geutanyoe beutapeulahé sidroe aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Nyan lheueh nyan neurubah. Droeneuh mak neukheun bak abu. Bah. Oh. Ilôn bagus dah. Pakon? Neukalon bang aneuk geutanyoe nyang ka lahé lagèe aneuk ara katée. Kiban lagèe aneuk ara katée? Meugreb neueu hai dua meulasah, padahai meugreb ka jiazan, hana jak seumayang. Ilôn bang susah, meunyoe maté geutanyoe singoh meusapeue hana tu'oh baca, hana tu'oh meudoa, bang. Adak maté lagèe maté kaméng hana peue-peue. Tapi maté geutanyoe bang singoh kok panyang urusan, bang. Nyang kiban, Man? Nyang peutama droeneuh bang nyoe bèk lé neupeubuet hana gèt-gèt. Bang geutanyoe ka tataubat, bang. Gèt, naudzubillah. Nyoe insya Allah nyoe peurubah beutôi-beutôi. Bang, beuna aneuk laén, bang. Peugah. Nyan ka kira. Lôn bang meunyoe na aneuk nyoe bang ka. Beuitem jak u dayah jih. Na ureueng doa bak watèe tawoe bak Allah. Nyang keu geutanyoe tawirid. Nyang keu bak droeneuh bang bèk lé peubuet gagal nan deungoe. Nah. Bak. Peue? Eunteuk keubah bak neutaimum, bak. Kurang peugah. Lôn awak, droe taimum. Lagèe lakoe sideh, awaknyan sabé-sabé jamaah dua. Lakoe teuh. Lakoe nyang pilimboh nyoe, awaknyan sabé jamaah dua. Kam kawin ngon jih. Lôn bang ngon droe. Keutaimum. Seubeuna jih dia lôn keutaimum. Meunyoe ka trép hana lagèe. Lôn na kuabeuet taimum, lhèe buleuen. Lhèe buleuen. Buya ék tu. Eunteuk suboh lôn taimum, hana masalah. Beutôi, Pak. Beutôi. Teungku cinta ulôn. Saban jih. Suboh nyan hai mak lakoe taimum. Memang ka reuncana geuh beuna geuneuk wirid-wirid keudroe, ka geutobat bandua, geuneuk wirid. Beulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Hék that aneuk nyang ka. Geudong lakoe imum. Peurumoh makmum. Sigohlom geuteukeubi geungieng ateueh peurumoh. Dan beugöt. Bèk peugah-peugah haba lé geuh. Ngon peugah haba, sidroe gitu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ina. Mana mungkin surah kah? Bismillahirrahmanirrahim. Berat tu lagu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Sampai habis. Waladdallin. Ka lheueh rukuk, ka lheueh sujud, segala macam, segala macam, geubri saleuem. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Balik ke lagu. Pulang. Ba. Wiri. Kiban wiri. Geupeugah lé Teungku Yusri, beulam geutanyoe bang geuyue baca doa Nabi Ibrahim. Beukeudeh geuyue baca doa Nabi Ibrahim, na lahé aneuk nyang saleh. Nyan kiban. Nyoe mak neupeurunoe tu bak suami ni, kadang-kadang lakoe droe malam nyoe hana jeuet geujak keunoe bak dakwah, hana jeuet geudeungoe dakwah, cirét lagèe Abu Lahab. Teuk watèe neuwoe neupeugah, wirid. Peue neubaca? Rabbi habli minas salihin. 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 Ya Allah, neubri ya Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Rabbi habli minas salihin. Nyan wirid. Ulôn droeneuh mak teungoh-teungoh dalam keuadaan lagèe nyoe. Na nyang deungoe? Nah, alhamdulillah. Nyang gohlom bagah. Kejar mengejar. Bagah. Kah. Ka lheueh wirid geutanyoe lôn lakoe. Pulang. Ba, doa. Hana doa. Geupeugah lé Teungku Yusri meunyoe hana doa nyan hana meucéh basa Arab, adak basa Aceh jeuet cit. Ha. Baca doa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Beungèh macam doa. Memang lôn paléh. Nyang puwoe sabu-sabu keunoe u Liliek buet lôn, ya Allah. Nyang lhah aneuk muda liep-liep buet lôn, ya Allah. Nyang panco aneuk muda liep-liep buet lôn, ya Allah. Tapi, ya Allah, lôn ka meutobat, ya Allah, neuteurimong, ya Allah, tobat lôn, ya Allah, lôn tak dosa, ya Allah. Hai beuge, ya Allah, aneuk nyang ka lahé nyan hana jeulaih, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kupeureulèe bak aneuk ureueng. Bri doa ibadah, ya Allah, bri turi keu, bri turi Rasulullah, ya Allah, neuteurimong, ya Allah, tobat lôn, ya Allah, neuteurimong, ya Allah. Lôn, ya Allah, kumohon bak Droe, ya Allah, neubri, ya Allah, aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh lam agama, na ureueng meudoa bak watèe kuwoe bak Allah, neubri, ya Allah. Amin. Peurumoh likot. Geuh teuk peurumoh, tuboh mak, geuh peurumoh sama ayo-ayo, meunan mata teuk. Doa lom. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Neubri, ya Allah, beulewat tiga teuk mantong, ya Allah, barang nyoe, ya Allah. Meunyoe lewat siga teuk, Kumeukawen saboh teuk. Amin. Ramah. Ya. Óh lheueh nyan, nyan geuwiri sabe dua, ureuëng nyan ka geutaubat, mak geujamaah sabe geumeulakée beulahé aneuëk nyang saleh. Aneuëk nyoe hana geupike lé, han ék geurubah lé, han ék. Iwoe meunyoe pajoh bu, han ék woe, han ék woe, ya lé mai. Han ék geupike lé. Gobnyan geuprogram beulahé aneuëk nyan. Teunyata geubi lé Allah Taala ka. Nyan watée nyan geuwiri, sabe-sabe geuwiri, sabe-sabe dua jamaah, sabe-sabe geubeuet Quran segala macam, geumeurunoe pat nyang hana beutôi geumeurunoe dua. Tujuan peulahé aneuëk nyang sah. Paih lahé aneuëk miet. Watée ka lahé aneuëk miet, geutanyoe geuyue azan bak punyueng uneuen. Nyan didikan nyang peurtama. Geuyue kamat bak punyueng wie. Ladôm salah deungoe surah, azan lam punyueng uneuen. Lam punyueng ngon bak punyueng beda jih surah. Ladôm lakoe watée lahé aneuëk miet bék ilée tapeugah peue laén, azan bang hana dong, meunyoe mutôh keu jalan. Ata jih sunat mutôh malam Senin, malam Hameh, malam Jumat. Nyoe pakon peugah mutôh aneuëk miet, dua aneuëk miet, padahai teupeu mutôh, pike peugah rumoh. Jeulaih kan? Jeulaih. Ha. Watée lahé aneuëk miet susah, meuazan hana dong. Tapi neujok bak ayah tuan, ayah tuan kureueng blaih 20 minit. Kemudian buka puasa cok uroe dua. Watée lahé aneuëk miet telepon ngon. Lheueh peurunoe lé ngon hai bang na azan laju, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dua goe. Asyhadu an la ilaha illallah, dua goe. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dua goe. Hayya 'alas shalah, dua goe. Hayya 'alal falah, dua goe. Allahu Akbar, dua goe. La ilaha illallah, tiga. Habéh. Dah. Mé keunoe ni. Ka deungoe, ayah ka azan, ayah. Jaga lam punyueng, lam punyueng uneuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Boh, boh. Baca-baca ni. Ibi kedi, gak saya dengar, gak saya dengar suara buka. Dengar sikit. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Nyan ba lakoe. Lakoe dah kata tu. Kah. Nyan lheueh taazan, taazan bak punyueng uneuen, bubeuet bék meunan, biasa. Nyang penting azan bak punyueng uneuen. Kamat bak punyueng. Pajan taazan, lheueh ilham darah tu. Lheueh seumanoe. Seumanoe ni. Ureuëng nyoe ikheun lé bidan, teungku han jeuet seumanoe, bakat. Ipeugah lé dokto bakat keunong peunyakét. Meunyoe ikheun lé bidan han jeuet seumanoe, cok bidan seumanoe. Macam tu jih. Tanyoe bék tangat-tangat that tadi. Ingat keu Tuhan. Nyan. Beda, beda, beda. Keupeue that-that nyan nanggroe lagée nyoe? Peue nyang ka that? Oh, teungku, keunan bahasa teungku, hubbul watan minal iman, alèh hadih, alèh peue nyang teungku. Na ureuëng kheun hubbul watan minal iman, cinta kepada tanah air bagian daripada iman. Tanah air tu Aceh mana? Aceh teurimong Israel nyoe. Cinta kepada tanah air bagian pada iman. Oh, dan cinta ke Jakarta, Jakarta orang. Man ho kita peunanggong Quran nyan? Cinta kepada tanah air bukan bagian daripada iman. Tanah air tu cinta kepada syurga. Pakon? Karena indatu geutanyoe awai Nabi Adam dalam syurga. Nyan cinta kepada syurga bagian daripada iman. Nyan iman lalu. Yue nyoe ngomong. Oh, auto, auto. Ha. Buka. Nyan ka lheueh teumanoe-manoe azab. Óh lheueh nyan cok aneuk miet watèe ka jeuet peuéh layôn, peuéh layôn, hinoe beureuguih mak. Nyoe didikan geutanyoe, program bunoe beujeuet keu aneuk nyang soleh. Nyang bri deungoe kan? Hana. Nyang mulod na buah lé. Buka. Cok aneuk miet pasal layôn. Nyan watèe layôn peundidikan nyang gèt. Bi kan ini. Keulaweue. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Hayôn bèk, hayôn bèk. Hayôn biasa bèk. Hayôn pèr maté nyan nyang kontak ah. Hana geubuet hayôn pèr. Hayôn biasa, lagèe tahu nyan meunan keu meunan buet. Oh, Teungku, meusti takheun syair, takheun syair nyang gèt. Jeuet, nyang penting syair nyang manfaat kami. Contoh. Syukur dan pujoe keu sidroe Tuhan, seulaweuet sajan keu Rasulullah. Lahirkan Nabi malam seula nyan Rabiul Awal tanggal 12. Lahirkan Nabi malam seula nyan Rabiul Awal tanggal 12. Allahu khaliquna, Allah raziquna, Allah khaliquna, Allah raziquna, Allahu khaliquna, Allah raziquna, Allah khaliquna, Allah raziquna. Bèk haba. Ya. Nyang gèt tabikan. Nang singoh nyoe reutak nyoe, nyoe reutak ikeulong, ka dudoe. Ka neuk padum na umu tuah. Neuk? Nyang jeuet donya padum na umu neuk? Padum? 15, padum 15? Padum umu? Padum, padum? Hana mi tudum bi. Bukti nyan aneuk miet hana idong. Na umu mak singoh umu 6 thon aneuk miet. Ho tajok? Bak sikula SD. Iwoe bak sikula ho tajok? Bak pendidikan agama. Nyan iwoe sikula pendidikan agama. Malam pendidikan agama. Oh, nyan watèe tajok aneuk miet nyoe u dayah, tanyoe beuna kerja sama ngon Teungku. Bèk tateunak Teungku, wahai paléh. Sabab meunoe lôn peugah. Geutanyoe nyang keuwajiban bagi ayah, bi ileumèe keu aneuk nyan wajéb bak ayah. Bi ileumèe keu peurumoh wajéb bak lakoe. Di saat uroe nyoe lakoe hana mampu bi ileumèe keu peurumoh, ayah uroe nyoe hana mampu bi ileumèe keu aneuk, mita Teungku gaji yue peurunoe peurumoh, yue peurunoe aneuk, gaji, hei, gaji. Ka meunan. Tapi Teungku uroe nyoe hana geutueng péng. Ikhlas geutueng. Tapi gobnyan bak keudè kupi sira geumeu'en chip keu leumak abah geuteunak Teungku na paléh manusia. Paléh lah. Maka meunyoe geutanyoe nyang taprogram bunoe aneuk beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh lam agama, iwoe sikula aneuk jok bak Teungku. Malam jok bak Teungku. Nak na ureueng doa deungon bak watèe doa. Maka watèe geupeubeuet lé Teungku, watèe geusoh bacut lé Teungku, bah meunan keudeh. I Teungku kadang-kadang ka geusoh geugeurta, beuh, geupeuduek. Hana keunong, geusengaja Teungku hana geupeukeunong. Oh noe pri ngon boh jong. Geuteupeue Teungku meunyoe keunong game, geuteupeue. Cuba aneuk miet peugah bak ayah. Ayah. Oh. Geusoe idong. Padahai meukeunong. Putra? Geusoe. Pak itu? Mama idong. Geusoe aneuk meutuah. Geusoe. Ingat lôn iprok-prok jaroe ikheun hore. Iya, itu 83. Geubeudôh geujak keudéh balée, Teungku teungoh geusoe. Teungku, trön keunoe dak. Peue na, Bang? Keupeue soe nyan? Hana geusoe, Bang. Ipeugah geusoe. Ipeugah geusoe, tapi hana, Bang. Dan geusoe macam-macam. Hana, Bang, hana macam-macam, geusoe, Bang. Bèk nyan poh-poh sinyak lôn keunan Nabi bu, weh, keunan Nabi bu nyan ileumèe nyang ka geubi hana deuh lé lupa nyan. Nyan keuh jeuet mak uroe nyoe meunyoe droeneuh peureulèe nyang lôn peugah bunoe. Keureuja sama ngon Teungku. Singoh aneuk nyan umpama ka tamat SD, tanyong bak aneuk, "Neuk, mak meuhajat jameun ka hana eu beukajak u dayah. Peue jinoe hana eu kajak u dayah, peue tamat, peue ka sambung SMP." Mak, adék tamong SMP lé. Jeuet. Lheueh habéh SMP adék eu kajak u dayah, ho kajak adék? Mak, adék jak Labuhan Haji. Meunyoe Labuhan Haji adék hana woe. Jeuet, dum ho jeuet kajak adék. Labuhan Haji jeuet, u Madinah jeuet. Nyang penting adék eu ka kajak u dayah. Göt. Tamat SMP aneuk nyan hemat ijak u dayah. Ibeuet Labuhan Haji 15 thon, 20 thon. Malém iwoe keunoe gampông. Soe nyang bahagia? Ayah ngon mak. Soe nyang jipeutamong syeuruga? Aneuk mak na tinggai lam dayah. Hai abu, aneuk tinggai lam dayah. Keulebihan aneuk tinggai lam dayah, ureueng chik tamong syeuruga. Nyoe keulebihan aneuk tinggai lam dayah. Hana galak? Ka pura-pura awak bui deh. Aneuk tinggai lam dayah, aneuk nyang tinggai di pesantren, nyan aneuk nyan nyang peutamong ma ngon yah dalam syeuruga. Ka pura-pura. Jadi watèe na aneuk, bèk piléh-piléh. Nyoe ban lahé aneuk miet tum lahé. Ban geukalon putéh kunéng na agam keu bak ma, dek. Nyoe keu peulisi tu. Keu peulisi tu. Hana masalah meunyoe peulisi-peulisi nyang ya Allah Taala, peulisi-peulisi nyang patéh keu syariat, nyang geumé lé Rasulullah, hana masalah, kita dukung. Tum lahé lom. Aneuk inong putéh. Dek. Nyoe keu bidan. Mampak péng. Tanoh yah lôn tapeubloe. Oh, oke, meunyoe tanoh yah lôn peubloe ju. Nyang bèk tanoh yah lôn. Nyang tanoh keuluwarga ureueng peubloe ju babeh. Wareuek watèe maté nyan bèk neupake, nyang bèk tanoh yah lôn. Nyang tanoh nyan peubloe ju deh. Oke. Patéh haba meuruwa nyan. Peubloe tanoh yah lôn. Peulewat aneuk keu bidan. Hana masalah bidan ureueng tulông ureueng lam gampông hana. Tu lahé lom. Julé. Nyoe bahasa tanyoe keu harôk. Nyoe budaya. Geupike gobnyan juleng saboh keukurangan, hana geuteupeue juleng saboh keuleubehan. Geubeudôh Teungku Juleng nyan geujak beuet keudéh Labuhan Haji. Troh Labuhan Haji Teungku Juleng deuk-deuk droe deh. Mak i gampông meucak kira ka keudéh. Di Teungku Juleng geuduek i dayah wab geupeukeue jak keu mukoh, deh hana péng jak keu mukoh. Hana soe kira Teungku Juleng keudéh. Di ma ayah inoe nyang geukira peulisi nyan. Nyang geukira bidan nyan. Teungku Juleng deuk-deuk droe. Geukira nyan aneuk keubah. 20 thon geubeuet Teungku Juleng, 30 thon geubeuet Teungku Juleng, malém dua keunoe uliek-uliek. Geupeudong gaya ubé raya, malam cukôp jai ureueng beuet, uroe cukôp jai ureueng beuet. Aneuk miet inong tu, aneuk miet, aneuk miet watèe seupôt cukôp jai aneuk miet beuet. Aneuk inong saboh ring, aneuk agam saboh ring. I Teungku Julen geuduek bak teungoh. Aneuk miet meusidroe aja haba geuduek. Aneuk miet teungoh. Watèe neuk peugah haba aneuk miet keubangon, ka peugah haba, ka eu mata Teungku ho. Nyan peue keulebihan, peue keukurangan? Keulebihan dibri. Betul tak? Maté ma, maté yah, geuisoe nyang seumayang Teungku Julen. Murit geulikot meureudôk, soe nyang bahagia, ma geuh nyang maté nyan. Hei, Teungku dum seumayang. Murit daripada aneuk geuh hana that geupakoe jameun watèe masa siat lam dayah. Geusak lam kubu Teungku Julen geubaca Yasin, ureueng habéh woe gobnyan Yasin. Geubalek Teungku Julen keudéh u Labuhan Haji geujak beuet lom, setiap geuseumayang geumeudoa ureueng jih. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, Teungku Julen. Geumeudoa ureueng chik. Soe nyang pasoe syeuruga ma geuh Teungku Julen, kon Meuleuti meunan. Soe nyang pasoe ayah geuh lam syeuruga, Teungku Julen, kon bidan geuh. Maka di saat mak uroe nyoe lé geutanyoe, aneuk uroe nyoe ka tafokus tajok bak dayah supaya aneuk geutanyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh atau nyang salehah. Lé geutanyoe ho tajak, lheueh tatobat bunoe lé geutanyoe beuna perubahan, geutanyoe ibu-ibu beuna jak beuet, walau dalam 3 minggu sigoe. Kan ka bunoe na jak beuet. Na beuet? Beutôi. Hai mak, keupeue tajak beuet? Nyang peurtama lagèe lôn peugah bunoe, nak tatu'oh meusuci. Nyang keudua, hai mak, meunyoe na tabeuet tatu'oh hadam suami. Na hawa tamong syeuruga ureueng. Piôh jaroe ureueng nyang hawa tamong syeuruga. Keuneuk meudoa, keuneuk lakèe bak Allah Taala. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, neukalon keudroe, ya Allah, ureueng inong nyang liep nyoe, nyang ka troh keunoe, nyang tiok jaroe nyan ureueng inong nyang hawa tamong syeuruga, ya Allah. Nyang hana tiok jaroe nyan hom, ya Allah. Hai mak, ureueng inong tamong syeuruga hana susah, nyang susah lakoe. Ureueng inong mudah that tamong syeuruga, nyang peunteng ikhlas dan ridha lakoe meukawen dua. Habéh. Sidroe teungku meunyoe nyan neupeugah bohong. Hai mak. Hana meucéh nyan. Halo. Sidroe mak nyang peunteng. Kon meucéh nyoe lakoe meukawen dua beu ikhlas geutanyoe nak tamong-tamong syeuruga. Kon nyan masalah. Nyang peurtama, mak neujaga harta lakoe. Nyoe jalan ureueng inong mudah tamong syeuruga. Hana hék, nyang hék lakoe. Ureueng inong mublum lam syeuruga. Nyang peunteng beugeupatéh peue-peue na padum boh peukara. Nyang peurtama, jaga harta lakoe. Teuh harta lakoe, dari ujong ôk sampoe troh ujong aki nyan harta lakoe. Nyan atra lakoe. Nyang teuh atra lakoe, dari ujong ôk sampoe troh ujong aki, nyan atra lakoe. Di saat lakoe geujak u laôt hana geuwoe, atra nyan han jeuet seudeukah-seudeukah, nyan kon boh seudeukah. Nyan harta lakoe, nyan na neujaga, ureueng inong nyan mudah tamong syeuruga. Pakon? Kareuna geujaga harta suami di saat suami hana i rumoh. Ka mudah, nah, ya. Óh lheueh nyan nyang keudua, mak, peugah haba ngon lakoe beugöt. Hana susah. Peugah haba ngon lakoe, mak, beumeusra ngon lakoe. Mesra ngon lakoe seunang Allah Taala. Seunang suami, seunang suami, rida suami, rida Allah Taala. Seunang até lakoe. Karena droen peugah haba ngon lakoe, contoh, keu lakoe keuneuk teubiet. Bak keueng. Haba. Nyan mak, nyan radiah, ureueng agam nyang cukée bak keueng, keumaga? Bukan. Puh. Hana jak. Kan gét ngon lakoe lagée nyan. Mesra lah. Teubiet gubernur kan. Pupu. Kamita ai prehu. Bah, meunyoe neujak bèk teunuwoe, bo. Oke. Lôn, ya kupocong. Kan mesra gitu. Ladôm ureueng inong geudumpang keuieng keu lakoe. Nyang meunoe geuduek. Ada yang kacak tinggal depan suami kayak gini, ada, Bu? Nah, ya, kata anak putra Indonesia ni. Nyang meunoe. Nyang meunoe geuduek. Lakoe mana dulu? Ha! Dah kupi, Wan. Kira ni sabe-sabe ni kupi. Neuteubiet poh 1 malam 2 singoh. Sabe-sabe tiep malam lagée nyan, dumpeue abéh, hana mé pat cirét, hana péng, hana dumpeue singoh beungoh jai pula. Neukalon lakoe gob na teubiet. Neukalon lakoe sideh na teubiet, gara-gara hana teubiet, dumpeue meutamah, harta meutamah, aneuk miet meutamah, gara-gara hana teubiet. Ka lagée droe, ilong sabe-sabe teubiet. Malam nyoe hana teubiet, ilong peureulée droe. Kamoe dalam. Kamoe. Neuteubiet, awak liet-liet. Lakoe kundo, kundo. Geupike lé ureueng inong. Ya. Padahai kan ya teungoh geupike lakoe nyoe pat teukusoh dum pacak. Nyan meunyoe meunan mak droeneuh ngon suami, nyan jalan mudah untuk tamong nuraka. Jadi hana hék droeneuh mak tamong syeuruga. Peugah haba ngon lakoe bunoe. Óh lheueh nyan bunoe na watée geuwoe lakoe, umpama lakoe geuwoe poh 5 seupôt. Poh 5 seupôt ka geuwoe lakoe. Droeneuh neumita jalan untuk menuju syeuruga. Ka lheueh neumanoe-manoe droeneuh. Ka lheueh neuboh lip, ka lheueh neuboh beudak. Ye, lheueh deungoe dakwah malam singoh neupeulaku jih. Neucok ié putéh saboh glah, ié kupi saboh glah, peuduek di meja, lakoe poh 5 ka geuwoe. Droeneuh ka lagak. Ye, jalan untuk mita syeuruga. Bang geututup pintoe lakoe. Kong! Lakoe liet-liet. Bang geubuka pintoe lé peurumoh, tahu lakoe droeneuh ka lagak. Lakoe bang woe. Hei! Ah! Preh. Tagak adak kau. Mita syeuruga. Hantom berapa kau? Leubeh, leubeh gri pula. Ah. Ura. Tutup pintu. Ha, tutup pintu lah. Seunang até lah. Seunang até. Geujak droeneuh mak beuwangi keu lakoe, bèk watèe geuwoe lakoe hi nini pelek. Bèk, bèk beurupiah. Peugah keu lakoe keu wajah, memang hai keudua ilmu. Tapi nyan mak neukalon, nyan ka hana susah droeneuh mak tamong syeuruga, hana susah. Peulagak droe ikeue lakoe mak bèk ikeue gob nan deungoe. Ikeue gob bah meurah ikeue deh, beuikeue ikeue deh. Kiban ka. Gèt thôn awak, gèt thôn 70 ikeue. Beuthôn 70 ikeue deh, meunan limong hana masalah. Nyang penting ikeue lakoe, urusan lah, urusan. Ka jeuet dua. Pula kalau kayak kita, urusan kan nak rumoh droe, Pak, rumoh droe kayu. Kan jeuet, ureueng nyan kebiasaan. Kebiasaan ureueng nyan. Droeneuh mak peulagak droe keu lakoe, keu gob beukhi. Nyang paih neujak bak kori gob neupakèk tudong saboh-saboh. Mam nyang geuyue lakoe nyan berarti ka ikhlas lakoe. Lam agama, agama menyatakan peulagak droe keu lakoe, peuwangi droe keu lakoe. Hai Teungku, pajan Teungku tapeulagak droe lakoe lôn Teungku geujak poh 5 suku. Poh 5 beungoh, buet poh 9 malam. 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 Peulagak droe keu lakoe. Nyan meusti lakoe ka teubuet poh 9 malam rumoh geutanyoe, na geutanyoe hai mak nyan nyang keuijok-ijok teutap teuntèe syeuruga buet teuh. Teutap teuntèe syeuruga buet teuh. Peugah haba sopan ngon geuh, hana meutumpang keu ié, hana meugah kèe, hana meutheuet meutuah kèe. Gak peugah. Gak nyan kagoe, tanyoe tamita syeuruga. Jak ju. Jak ju ka manoe nan, manoe-manoe, ju ilèe peugleh segala macam, peugleh teungku lah, peugleh noe keudroe. Ha. Óh lheueh peugleh segala macam droeneuh ka gleh, duek ikeue toilet. Ikeue toilet, toilet. Ha, meunoe duek, ka lheueh nyoe. Nyoe mita ridha, peuseunang até lah, até lakoe. Bagah tamong syeuruga. Ka lheueh nyoe. Tanyoe ka wangi ka lheueh teumanoe segala macam. Lumpur ka gleh. Ha. Cok lip boh. Lip. Óh lheueh boh lip peugah nyoe. Keupeue peugah meunan, nak kareli. Ilèe rumoh lé pun. Watèe duek nyan watèe gai boh lip. Udah nyang ngat. Peue meunan? Nak kareli, sayang. Nah, nyan kali ka peurunoe. Óh lheueh nyan lheueh boh lip cok beudak boh. Lakoe teungoh geusantai bak ateueh kasur, teungoh santai. Teungoh geumeu'en chip bak ma ija. Apa paling? Droeneuh mita ridha suami, mita peuseunang até suami, droeneuh urusan droeneuh. Man lakoe teungoh santai, droeneuh cok beudak. Watèe boh beudak, meudoa lom, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, neubri, ya Allah, neubeureukat keu lakoe lôn, ya Allah, bèk salah-salah, ya Allah. Kucinta, ya Allah, sabe keu lôn. Lôn, ya Allah, kucinta keu gobnyan, ya Allah. Gobnyan pih kucinta keu lôn." Amin, sidroe. Ya. Kalau yuk. Salatullah, salamullah. Ini berapa budak? Ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Oke, oke, oke. Buah, buah. Meunan cit tanyoe lakoe. Oh. Ladôm lakoe nyang peunteng peurumoh beuwangi, jangan jeuet beuna-beuna. Kadang-kadang ladôm peurumoh beungèh cit lakoe. Ineuk peugah hai jeuet. Bèe, bèe bu. Tanyoe lakoe ureueng meurukok, lubang ureueng meurukok, nafah ureueng meurukok, bèk kri. Ilak di peurumoh kadang-kadang hana teupeugah. Menderita batèe geuhong, inan jangan hong. Geuneuk peugah hana jeuet, watèe geupeugah bermasalah, hana geulimbang, neuyue meusadari cit, meunyoe kana, meunyoe tanyoe kana peurumoh. Kon peurumoh mantong beuwangi, tanyoe lakoe beuwangi cit. Ureueng inong meunan cara, ka nyoe mak. Eh, ka nyoe. Eh, nyoe. Geutanyoe ureueng meurukok, lôn ureueng meurukok, lôn meurukok hai kubah lom, pakai hai kubah lom. Memang hai kubah. Ilôn payah beuna rukok siuroe simalam peuet boh bungkôh. Kampu. Meunan kupiep rukok, hai kubah. Maka watèe lôn dakwah di Gombak Batèe Tujoh, peukheun negeri jiran Malaysia, ureueng nyoe geudupat, nyang na tinggai lé geudupat di Gombak. Seperti mafia dulu. Itanyong lé dokto, itanyong lé dokto, teungku nyan meunyoe that teungku meurukok nyan bèk neuboh tiba-tiba, teungku bahaya. Maka, sebab teungku nikotin lam badan geutanyoe ilakèe teungku. Nyan kai butuh nikotin lam badan geutanyoe, sementara droe meunyoe neuboh rukok lam tiba-tiba, nikotin geutanyoe kai lakèe lam badan, hana nikotin, bagaih reuloh badan, bagaih keunong peunyakét teungku. Nyan keu dokto malah. Meukiban cit, hambô. Dia na geuboh-boh. Nyan dokto Malaysia, bah rukok apa? Bah. Nah. Dia hana deungoe, Malaysia, Malaysia hana deungoe. Di awak Malaysia, ya ke Indonesia, dua droe ureueng, hana leubeh. Awak Malaysia, hai teungku, ya ke Indonesia, dua droe ureueng sagai. Jaka Tingkir ngon Jaka Tarub. Nyan ya. Bawahnya ji popo. Hah. Tanyoe bang ureueng meurukok, 'oh watèe geutanyoe tayue peurumoh teubuangi di saat geutanyoe tanyoe ibadah deungon istri. Tanyoe juga buangi, sikat igoe lé. Eh, sikat igoe. Kalau keunoe lakoe, sikat igoe. Lé sikat igoe bukan keunoe, eh? Ha! Cop, weh. Nyan 'oh lheueh nyan com bèk geutiek, weh. Geuwangi, dalam agama buangi. Cok geutiek bubèe. Meunyoe mantong bubèe kiban cara, buangi kiban cara. Cara na bak droe. Nyan lakoe ka wangi, peurumoh ka wangi, lahé aneuk miet seucara adat. Cara. Ideh. Nyoe aneuk miet watèe jak sikula uroe, aneuk miet watèe jak sikula uroe. Lôn, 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 lôn. Lôn uroe jih roh beuet itam bak jih. Roh beuet lôn mak uroe jih. Nyan hana itam. Lôn leubeh bak nyan itam. Meunyoe kheun mak jameun, kah roh beuet hai meutuwah ijo. Ya? Ureueng kan hai beuai tinggu, beuai tinggu. Nyan aneuk gob kan bai kalon sehat-sehat, putéh galak tinggu, roh bah na. Lheueh ijo, patah. Nah, buka. Lahé aneuk miet seucara adat, cara pakon ma ngon yah. Wah. Nyang keujeuet geutanyoe mak meunyoe na tabeuet tadong peutimang lakoe. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa lé. Umu 15 thon lewat siminèt, gohlom tabeudôh tamita ileumèe untuk taturi Allah Taala, siminèt nyan dosa lé. Uroe nyoe meu'ah cakap 15 thon lewat 60 thon, gohlom tabeudôh tamita ileumèe untuk taturi Allah Taala sama dengan 60 thon dalam keuadaan meudosa rayeuk. Nyan gohlom maséh dosa tinggai seumayang, gohlom maséh dosa taubat gob, tinggai beuet dalam keuadaan dosa rayeuk. Nah. Neuk, meutuwah. Neuk, ikamoe neuk watèe beuet jameun gohlom na nyoe. Ka teuingat lé kah? Lahé awak kah ka na listrik gohlom. Neuk, kah. Meunyoe kah, kah ka peugah gohlom, gohlom, peugah. Bicara teuingat. Ha, kalian abang-abang kah, pemuda-pemuda kah, geron-geron mandum. Dua-dua. Ini juga cara ubena ya. Kamoe doa keu aduen tu, pemuda Raseuki na deungoe. Nah, pemuda Gampông Lilip, pemuda Raseuki, beusabé dalam ibadah. Ha, udép dalam taat, maté beuseulamat iman. Keu geutanyoe mandum. Ikamoe neuk hai. Peutée jak beuet jameun nyoe listrik nyoe hana. Nyoe ata putéh nyoe hana. Óh lheueh nyan kamoe hai meutuwah watée jak u balée jameun poh 6 meugreb beuka trok. Apabila hana trok poh 6 seupôt geuseupôt lé teungku ngon bak kayée kunyét leumpeuet baru ngon trieng. Ka nyan mak? Watée nyoe beuet jameun gohlom na listrik, ka teuingat? Tajak bak teungku jameun lé geutanyoe poh 6 meugreb nyan beumeurumpok jamaah meugreb. Apabila hana meurumpok ngon trieng geupoh. Nyoe bukon? Nyoe. Nyan lé geupoh ngon trieng jameun teungku, meusti leumpeuet. Tawoe rumoh tapeugah bak ayah, ayah geupoh lé teungku leumpeuet bak rumoh. Peugeusot ayah jameun. Agam masalah balée, balée ka teumpat bék kawoe keunoe kutanom keulabée nyang keudeh jak. Nyoe ayah jameun. Lheueh seumayang, lheueh seumayang kamoe, lheueh seumayang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Teungku geuwék. Duek glông. Ya, duek glông kamoe, duek glông. Ha, meunoe duek glông. Itu ku kaya bak jaroe. Geukheun lé teungku. Sigohlom buka mukadam, baca Nabi 25 lé teungku. Baca Nabi 25. Na teuingat mak Nabi 25 jameun? Mantong teuingat? Nam tamah kawan? Hana. Dibaca lé Nabi 25 jameun? Meunyoe kamoe deh meunoe cara ngieng. Wajéb iman geutanyoe keu bandum Nabi. 12 rasa 4000 Tuhan jadi. Nyang jeuet keu rasul lé reutôh lhée blaih droe Nabi. Gobnyan bansa manusia laki-laki. Nyang na wajéb bak geutanyoe tateupeue nan. Teungoh lhée ploh, teungoh. Kon teungoh. Teungoh dari uwati. Teungoh lhée ploh nyang ka geuboh lam Al-Qur'an, nyang phon Adam itu bandum manusia. Dua Idris nyang top Iblis dalam mata. Lhée Nabi Nuh masa topan neupeugét petra. Peuet Nabi Hud, keulimong Lut tapeucaya. Nam Ibrahim nyang geumuprang ngon Namrud. Jitiek lam apui hana tutong pih meubacut. Tujoh Ismail nyang geuneuk sie lé ayahanda. Lapan Ishak aneuk nibak Siti Sarah. 9 Yakub, 10 Ayub sabar bala. 11 Yusuf nyang geumakruf ceudah rupa. Keu-12. Suasana lagée karak uji mah. Nama di kamar, nama di uji mah. Hana. Dipikir dak keu-12 uji iya bang. Dipikir dak putra keu-12. Ah, iya. Lu uji iya dong. Keu-12, keu-12 dipikir dak. Keu-12 Nabi Saleh, 13 Harun. 14 Musa nyang kaya nyang prang Fir'aun. Nabi Daud watée neubeuet seumangat that. Nabi Sulaiman ateueh angén neubeurangkat. Nabi Syu'aib, Nabi Ilyas, Zakaria. Keu-20 Nabi Yunus tapeucaya. 21 Nabi Yahya, Zulkifli. 23 peuteuntée Ilyas Nabi. 24 neuseubut Isa Ruhillah. 25 Muhammad geunaséh Allah. Muhammad aneuk Abdullah Abdul Muttalib, aneuk Hasyim, Abdul Manaf, oh nan Hasyim. Baru geukheun. Ka, buka mukadam. Baru buka mukadam. Duek meuglông, banyak peuleueh bak teungoh. Teungku kayée bak jaroe. Beutôi hana salah, beutôi hana salah, beutôi-beutôi nyoe mukadam hana salah. Ana, ona, una, ena, ina, anon. Bana, bona, buna, bena, bina, banon. Tana, tona, tuna, tena, tina, tanon. Sana, sona, suna, sena, sina, sanon. Nyamban tu. Na peureulée mak aneuk miet uroe nyoe bagah jih beuet lagée ureuëng jameun, na peureulée? Meunyoe peureulée woe rumoh listrik lheueh. Jeuet lagée nyan, Teungku? Kon. Nyang nyoe kiban cit, di saat uroe nyoe peungeuh ban saboh nyan, listrik ka ban saboh nyan, aneuk beuna beuet, lakoe beuna beuet, rumoh beuna beuet. Walau dalam 3 minggu sigoe watée beuet. Bil ilmi hayatul Islam, dengan ilmu agama Islam akan hidup dan berkembang. Kon berkembang Islam dengan ekonomi, kon berkembang Islam dengan kemajuan-kemajuan. Tetapi nyang dipeugah lé Nabi, tok, dengan ilmu agama, Islam akan hidup dan berkembang. Tanyoe lakoe beuna beuet. Jak bak gurée meunoe ayat seumayang beupah, meunoe kulhu beutôi. Samadiyah beutôi. Neukalon ureuëng nyoe Samadiyah. Pulang malam 7, malam 7 bak kamoe deh mak, malam 7 ramé jak ibi seudeukah. Inoe ibi seudeukah malam 7. Jadi, aneuk muda mandum jak, sabab lam plat 50 ribée leupah watée woe. Inoe padum? 3 ribée. Pane 50, boh aneuk muda. Paleng kureueng ideh 30 lam blok. Malam 7. Malam 7 aneuk muda peunoh jak. Nyang hana rhah ié, itôh ié, péh-péh ureuëng tho, cilok pasai nyang sama dia. Peunoh ureuëng, ibu-ibu kok bangga, kata masyarakat leumo bangga. Ah, cuba rukok dulu, nak tamlai. Eh, bah rukok dulu. Kuphon ju lé. Astaghfirullahal'adzim min kulli dzambin 'adzim, awwala wal akhira wa dhahira wa batina, ya Rabbu, ya Rahim. Ni lagée nyan mana dia? Nyan bak yue boh rukok awak nyoe kali. Keupeue astau? Ta ikoh ghen ateueh baréh. Ta. Bék tau. Astaghfirullahal'azim min kulli dzambin 'azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan, ya Ghafuru ya Rahim. Meunan di watée kulhu. Nyoe cit berarti, mak, cit berarti watée kulhu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kupu kufuwan. Cit Quran, fa juga bareh hu. Kufuwan ahad, kan kufuwan. Cit Quran tu. Fa juga bareh hu. Kita kena tabeuet, kena tabeuet kitab Juz Amma jameun. Nyang geukarang Juz Amma lé Abu Cot Lieng. Nyang tak Beulanda, nyang tak bak leubu maté kaphé jameun, itulah Abu Cot Lieng. Nyang karang kitab Juz Amma, pat Cot Lieng nyan, daerah wilayah Samudra Pasé, Aceh Utara. Kana tabeuet nyang Juz Amma. Bék kufuwan. Ladôm geudeungoe ata Muammar baca, Muammar baca, nyan ipeutamong qiraah sab'ah. Nyan meunyoe peugah qiraah sab'ah, pajan lom ureuëng hana dong. Qiraah sab'ah nyan qiraah tujoh. Jeuet bacaan padum macam. Geutanyoe bék lé qiraah tujoh, meusikhan qiraah tan tatong. Muammar dibaca, "Kuf an ahad." Kuf an dibaca. Nyan Muammar baca, ibai doa qiraah tujoh. Wadduha, wadduha. Tabaca apa nyan wadduha? Ha. Kufuwan ahad. Nyoe penting. Meunyoe aneuk kana lam peundidikan agama, peurumoh na geujak beuet walau dalam 3 minggu sigoe, ilakoe na geujak beuet walau dalam 3 minggu sigoe, insya Allah rumoh tangga gét. Apabila rumoh tangga nyoe ka gét, insya Allah masyarakat akan gét. Apabila masyarakat nyoe ka gét, insya Allah nanggroe akan gét. Apabila nanggroe nyoe ka gét, maka neukheun lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ardh." Seandainya masyarakat yang ada di suatu daerah beriman, bukan sekadar beriman tetapi berbarengan dengan takwa, menjalankan segala perintah, yang namanya perintah dijalankan, yang namanya larangan ditinggalkan, lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ardh, pasti Kami curahkan keberkatan rizki yang ada di langit dan Kami angkat rizki yang ada di bumi. Tujuannya adalah untuk menjadi nikmat dan rahmat bagi mukmin dan muttaqin. Ngon beuet bahagia di dunia, ngon beuet bahagia di akhirat, deungon beuet bahagia donya akhirat. Geutanyoe indatu geutanyoe jameun teungku, watée geumé agama kon hinoe mantong, geumé troh u Pulo Jawa geumé agama, bu indatu geutanyoe. Troh bak saboh nyan geumé agama, bu indatu geutanyoe. Lôn baca lam saboh buku hai mak nyang judul buku nyan Keagungan Mazhab Imam Syafi'i. Buku nyan geukarang lé Kiai Haji Sirajuddin Abbas. Dalam buku tersebut geutuléh nan dulu. Jameun hai mak na sidroe pemuda nyang beunama Syarif Hidayatullah, ureuëng Aceh. Geujak beuet keudeh u Mesir. Malém geuwoe keunoe u gampông, watée geuwoe keunoe u gampông geupiôh bak saboh pulo nyang beunama Sunda Kelapa. Watée nyan pulo Sunda Kelapa teungoh jiprang hai mak lé Portugis. Nyan Syarif Hidayatullah nyang dari Aceh nyang duek Mesir bunoe geuangkat jeuet keu panglima prang. Nyan Syarif Hidayatullah. Geuangkat jeuet keu panglima prang, óh lheueh nyan kareuna gobnyan ureuëng Aceh, gobnyan ureuëng beuhe, gobnyan ureuëng carông. Geuangkat jeuet keu panglima prang, prang watée nyan Portugis. Maté awaknyan mandum, sehingga lé Syarif Hidayatullah geubalek nan Sunda Kelapa menjadi Jayakerta atau Jakarta. Soe boh? Ureuëng geutanyoe Aceh. Pat kuburan gobnyan? Di daerah Cirebon, Gunung Jati. Dalam silsilah Wali Songo, beliau disebut adalah Sunan Gunung Jati. Nyan ureuëng Aceh Tolen. Nyan indatu geutanyoe awai nyan. Ulama-ulama di Aceh jameun luar biasa, meunyoe bak kamoe deh, Abu Syik Teungku Ahmad Dewi. Ka taturi Teungku Ahmad Dewi, ka tadeungoe Ahmad Dewi. Ha. Abu Syik Ahmad Dewi nan gobnyan Abu Hasballah bin Teungku Muhammad Saleh. Ureuëng karamah geubri lé Allah. Abu Syik, Abu Syik ho rot Teungku Ahmad Dewi, rot Agam, ka meuinong pih rot Agam. Dumna keramat Teungku Hasballah bin Teungku Muhammad Saleh. Setiap malam Rabu gobnyan beurokon geuseumeubeuet jén, jén geuseumeubeuet lé Abu Hasballah. Hana teurimong jén laén lé. Malam laén barô beuet jén laén. Malam Rabu jén. Bagaimana cara geungeue? Itulah kelebihan Abu. Abu sidroe cuma lé deungoe-deungoe. Nyoe meunoe surah kamoe nan sidroe beubeut jaroe Abu. Padahai teungoh dawa, teungoh debat, teungoh debat ngon jén. Beuh. Man jén na ibeuet teungku. Nyan ni kadang. Pikir manusia mantong nyang beuet. Jén nyang meuiman keu Allah Taala, hai mak, jén Islam nyang meuiman keu Allah Taala lagée geutanyoe, geutanyoe tapeugah mulod, wayah peugah mulod. Jén nyang Islam nyang meuiman keu Allah Taala, geutanyoe na tabeuet awaknyan jak beuet di. Man nyang syaitan nyang teuh, nyang syaitan jén kafé dua ngon jén Islam nyang maksiet keu Allah Taala. Itulah jén syaitan namanya. Nah, meunyoe laén sama lagée nyan. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng geunikah biet-biet lagée jén, nyan payah tanyong nyan jén peue lagée. Meunan. Nah. Jadi meunyoe jameun ulama geutanyoe meugah di Aceh, hayeue indatu geutanyoe, uroe nyoe bangkit keumbali, bah. Uroe nyoe mak kiban cara lé geutanyoe. Agama lam rumoh tangga droe tapeutheun. Geutanyoe lakoe agama lam rumoh tangga uroe nyoe peutheun. Nyang peutama lé keu peurumoh geutanyoe pelajar agama. Islam nyang tapeutheun lé tanyoe nyan Islam agama nyang beutôi, bèk ragu ngon agama Islam. Karena geukheun lagèe nyan. Ingat-ingat, hai sahabat bandum teusaré, agama nyoe na miseue anoe di panté. Pakat tamong jeuet gunong meunan pih hasé. Han soe hira meusaho sajan ié ilée. Sayang-sayang tasayang bandum teusaré. Islam ngon tuboh beusa pasabé. Islam teutap tinggi, Tuhan neumeujanji, walau dihasut didengki, Allah neulindungi. Mesya tu nehi. Mungkin dia pun. Ya. Enteuk tasambong lom. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam nyoe agama nyang tinggi. Hana nyang leubeh tinggi daripada agama Islam. Inna dina indallahil Islam. Hanya saja agama yang makbul di sisi Allah, agama yang diterima oleh Allah, itulah agama Islam. Beutôi beugét. Jaga beugét. Aneuk muda tajaga, aneuk dara tajaga. Ulôn uroe nyoe mak ngon HP Android nyang di internet nyan bahaya. Hai mak, na deuh mak video call? Deuh mak? Meurunoe lah. Video call mak nyan bahaya that, mak video call deuh langsung ureueng. Deuh langsung nyan tadi kalau umpama aneuk dara hinoe nyang na liep-liep. Itelepon aneuk muda di daerah Aceh Utara, di daerah lôn. Meunyoe video call hai mak deuh langsung. Neubayangkan meunyoe jula malam itelepon dua hai mak. Meusti sama-sama landok. Bahaya. Droeneuh neuwirid teungoh malam, neuseumayang tahajud, neuwirid. Awaknyan wirid lam. Video call langsung. Hati-hati, mak. Maka, kon tapeugah salah HP. Salah soe? Si peumakai HP. Meunyoe imé nyang gét, gét. Meunyoe imé hana gét, hana gét. Meunyoe imé hana gét, reuloh mak. Sikalon uroe nyoe aneuk dara teungoh jak-jak duroh peurawan. Sikalon. Tanyoe bang uroe nyoe talheueh aneuk dara gob. Ingat bang, i gob singoh akan ilheueh aneuk dara geutanyoe. Uroe nyoe bang talheueh adoe gob. Hingga uroe nyoe gadôh keusucian adoe gob. I gob han jeuet meukawen gara-gara ka talheueh lé geutanyoe. Ingat bang, i gob akan ilheueh adoe geutanyoe. Nyan huköm karma. Uroe nyoe talheueh aneuk dara gob, ingat aduen, singoh saboh saát i gob akan ilheueh aneuk dara nyan. Uroe nyoe tapeugadôh peurawan aneuk gob, ingat, singoh saboh saát i gob akan jipeugadôh peurawan aneuk gob. Jadi bang uroe nyoe watèe meukawen, tanyong nyang seubeuna jih bak keunan. Tanyong jih, kah dek watèe peurawan ka jipeugah lagèe nyan. Meunyoe hana, hana ka peugah, hana, hana, ka seumiké. Bèk dipeuleueh ureueng kah tadi. Tanyong lagèe nyan abang, meuhan rugoe nyoe meunyeusal nyoe. Nyoe nanggroe lôn peugah ka nanggroe, nanggroe ka maju, maksiet meurajalela uroe nyoe di Aceh. Perkawinan Abdullah dengan Aminah tanpa proses pacaran, meugeumturi that. Tapi perkawinan aneuk muda Aceh uroe nyoe, aneuk muda Pidie nyoe, ngon aneuk muda ilôn Geupong Aceh Utara, ka busong jih. Ka troe jih. Ban saboh nyan kali jak. Muploh goe kali meukawen, barô phon meunikah. Keujeuet bang uroe nyoe geutanyoe jeulamin meuhai bang, tanyong nyang seubeuna jih bak negara. Keudua, meu'ah adoe. Lôn adoe meunyoe phon meukawen beusama-sama phon, kah adoe ka jipeugah seubeuna jih mantong buah lalu. Lôn bah mantong, putra nyang mantong. Kon nyang tanyong droe putra, kon na tanyong mantong buah. Putra barang. Keusucian kah mantong. Oh. Agak doh. Kalip mah. Nah. jeuet mak jaga peugah. Jaga peugah. Watèe ka rusak singoh, hana yue. Andaikan aneuk inong ka lheueh jibaba, sayang 'oh watèe singoh ingat saudara. Karena tatakot karot beurbadan dua, han meuho silèe malèe ho taba muka. Meunyoe jih lagèe nyan, sayang jih meulumpah na. Gadôh maruah bansa, malèe kawöm dubena, ingat-ingat saudara. Beugon-gon keuh neujaga, ingat-ingat saudara. Beugon-gon keuh neujaga, ayah serta bunda, aneuk wajéb neujaga. Bèk na aneuk jibaba oleh kawöm peumuda, ingat-ingat saudara. Jaga beugöt. Ngon peue tajaga? Deungon ilmu agama. Aneuk beuna u dayah, aneuk beuna beuet, lakoe beuna beuet, peurumoh beuna beuet, insya Allah rumoh tangga beuet. Nyoe kheueh nyang geuyue lé Rasul. Geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi malam nyoe, peue tageuyue lé Nabi? Beriman dan bertakwa kepada Allah. Nyoe keuh nyoe geuyue lé Nabi. Kiban cara geutanyoe mampu beriman dan bertakwa kepada Allah, maka jalan yang pertama adalah dengan berilmu. Ilmu fikah, ilmu tasawuf, dan ilmu tauhid. Sifeuet 20 rumoh. Ha? Sifeuet 20 rumoh. Nabi Muhammad tu kan? Ka deungoe na? Baru pukul 12. Baru pukul 12. Nyan malu hana kupeugah lom. Ilôn kalau kupeugah lom hana meucéh, meucéh droeneuh nyan kuuji. Karena nyoe memang suasana ka na uji. Nyan bunoe ka guru tuan. Nyan yo kuuji nyoe kuawoe. Hana masalah. Meusti yo kuuji, nyang kira-kira yo kuuji. Ah, nyoe meudoa jih bak lé uji. Keuneuk maté nyan, ha. Ha, peue nyang kuujeuen ié nyan? Droeneuh neuwoe, meunyoe bulut neuwoe u rumoh. Ilôn meunyoe bulut hana woe. Dari hinoe ulôn syukur lôn dalam keuadaan bulut. Ureueng hai tem duek leubeh lom bak kana agam bulut. Droeneuh bulut inoe neuwoe u rumoh. Ha. Oleh neukalon buet aneuk muda, cukôp hék na buet aneuk muda. Ureueng hana ureueng muda. Hai memang na geupeugah lé ureueng nyoe, teungku, KK bak gampông kamoe ni teungku 60. Dia dah maklum tu. 60 boh KK nyang mana? 60. Tapi meunyoe 60 boh KK meunyoe lagèe nyoe luar biasa aneuk muda ni. Ha. Sayang aneuk muda. Tapi sayang nyoe peue? Icok pahala keu bak Allah Taala. Sayang lé geutanyoe dah pula. Sayang aneuk muda, bukan sayang. Ha. Alhamdulillah acara berhasil. Pakon berhasil? Hana geubeuteun rahmat uji. Ilôn mak lhèe malam ka hana kuwoe bini, peuet malam malam nyoe, hoi. Dipat deungoe ku, dipat deungoe, Kuman Tanjong nibak lhèe. Inan ku, kai deungoe. Ureueng hira. Lhèe malam ka hana kuwoe, aneuk hana kuwoe, peurumoh kudang bumi ka lhèe malam ka. Droeneuh barô malam nyoe jak nyoe malam meukarat kuwoe ayah ku jeuet. Nah. Malam nyoe mak lôn barô kuwoe keudeh, karena malam singoh acara di Nisam, Aceh Utara, Nisam Antara. Meunyoe Nisam lam darurat nyan payah pakai paspor, jangan meucéh susah. Lam darurat. Nyang ban basi. Malam nyoe mak rencana kuwoe, nyang peureulèe kupeugah, mak, ateueh neumeudoa keu lôn. Nyoe peureulèe kupeugah, neumeudoa keu lôn. Dakwah di kabeh nyoe. Nah, Nabi Muhammad bukan Muhammad, nah. Ayahnya bernama Abdullah, ibunya bernama Aminah, lahir pada 12 Rabiul Awal. Umur 25 thôn kawin Khadijah, umur 20 thôn geuangkat jadi rasul. 23 thôn memperjuangkan agama Islam, 63 thôn wafat, kabeh sejarah. Udah ada belah lom. Maka kutanyong ilôn sagai, lahé Nabi nanggroe peue? Halo? Halo? Nanggroe peue nan gampông? Nan gampông lahé Nabi peue? Mekah, di Aceh Utara, pat lahé droeneuh Teungku Sri, Aceh Utara, peue nan gampông droeneuh, keunan gampông, keunan gampông. Panglima nan gampông, nyoe paham Panglima, Bingkolan Patah, di Panglima, golom arah keudeh Ureueng Kupoh. Nyan di Panglima itu, ukuran patah di buleuen Panglima, bèk lé ureueng bu nyang habéh koh, nyan bak patah di buleuen Panglima. Nyan na daerah lôn. Ha. Pat lahé droeneuh Teungku Sri, pat gampông droeneuh, lôn Aceh Utara, nyan keupeue nan gampông, di Panglima lahé Nabi pat, di nanggroe Mekah, kutanyong Meulayu, peue nan gampông. Heh. Meunyoe laén ka jeulaih tu, lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Laén ka jeulaih tu. Umu Nabi 25 thôn, kawén Khadijah, umu Nabi 40 thôn geuangkat jeuet keu rasul, 23 thôn geupeurjuangkan agama Islam, 63 thôn wafeuet. Kutanyong malam nyoe lahé Nabi neupeugah di nanggroe Mekah. Kutanyong ilôn lam gampông peue? Hah? Kalau tidak tahu, jawab tidak tahu. Kalau tahu, jawab aju. Hana tahu? Meunan lah. Nyoe ladôm ada dia. Baru je ni. Pura-pura hana deungoe. Pura-pura hana deungoe. Deungoe ke? Lahé Nabi di nanggroe Mekah dalam saboh gampông nyang berjudul, nyang bernama Syi'ib Ali. Nyan nan gampông lahé Nabi. Pat neuteumé Teungku? Dalam kitab Nurul Jalal. Nyan nan lahé Nabi. Lahé Nabi di nanggroe Mekah dalam saboh gampông nyang bernama Syi'ib Ali. Nah. Malam nyoe ka taperingati, peue taperingati, taperingati uroe lahé Nabi. Peue geuyue lé Nabi? Beriman dan bertakwa kepada Allah. Kiban beriman dan bertakwa kepada Allah, jalan yang pertama harus kita lalui dengan kita berilmu. Nak tatu'oh kiban cara beriman, nak tatu'oh kiban cara bertakwa dengan cara berilmu. Ilmu fikah, ilmu tasawuf, dan ilmu tauhid. Sebagai penutupan, peue makna mak Allahu Akbar? Ilmu tauhid. Peue makna Allahu Akbar? Allah Maha Besar. Meunyoe bahasa Aceh? Idéh lhèe minit ubé na rayeuk. Hana doa peugah. Teupeu keuneuk rayeuk? Nyan hayo. Nyan bumoe jeuet nyoe. Lôn keuneuk woe. Allahu Akbar. Allah Maha Malam uroe raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita lalu ni kata wai pula. Ibu Ma! Iron di panah. Puh! Panyuh! Nyan pat ku! Peubuet nyoe! Tagumpeuen ku! Ka jaga ka ureueng peue lom? Ha. Mak, geupeugah lé bu ureueng sikula makna Allahu Akbar, Allah Maha Besar, ya. Bang, bahasa Aceh, Allah Maha Rayeuk. Beuna rayeuk. Beuna. Penjara ni. Beujeuet mana? Doa. Peue makna Allahu Akbar? Makna Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Ubena raya Tuhan. Tuhan hana raya, hana ubit. Tuhan hana tumbon, hana pijuet. Tuhan hana ét, hana panyang. Tuhan hana itam, hana putéh. Kiban cit Tuhan, laisa kamitslihi syai'un. Hana seurupa Allah Taala deungon sapeue-sapeue pih. Di saat na ureueng tanyong, peue makna Allahu Akbar? Akbar, Allah Maha Besar. Ubena raya Tuhan, kan Tuhan nyang raya. Putra cit, peuneujeuet Tuhan nyang Maha Raya. Geupeujeuet langét, asoe langét. Geupeujeuet bumoe, asoe bumoe. Kamoe jalan dulu. Ha. Sifeuet 20 peutumbok na? Oh, jikheun juga. Ha. Sekarang nyoe. Nyoe taneuk treun nyoe, taneuk treun nyoe. Nyoe kan kupeugah haba jih deungon ureueng droe nyoe. Ha. Ha. Até lôn di sini. Awai that kali meugoe. Ci, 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 lagèe ureueng nyoe. Satu, dua, tiga. Mukhalafatuhu beulang hadis. Mukhalafatuhu lil hawadis beulang hadis. Allah wujud. Tut. Sambung. Allah wujud. Mukhalafatuhu lil hawadisi. Wahdaniyah. Ilmu, hayah, kalam, qadirun, muridun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Nah, nyan jikheun dua. Ha, nyang wajéb bak Nabi padum boh? Peuet, peuet ploh. Beutôi. Nyang wajéb bak Nabi na peuet, nyang phôn. Siddiq, amanah, tabligh, fatah. Nyang mustahil bak Allah Taala padum boh? Padum boh? Dua. 20. Zat nyang qadim nyang teuh, zat nyang baru nyang teuh. Itu permulaan tauhid, sayang. Nah, nyan permulaan tauhid, hai mak. Zat nyang qadim nyang teuh, zat nyang baru nyang teuh. Nah, zat nyang qadim itulah Allah. Zat nyang baru nyang teuh, nyoe tanyoe manusia. Zat nyang baru beda dengan zat nyang qadim. Zat nyang qadim itulah Allah. Zat nyang baru geutanyoe manusia. Nyoe dari ulèe sampai tauhid nyoe keuh zat nyang baru. Sifeuet nyang wajéb bak Allah Taala padum boh? Bunoe bali teungku. Bunoe bali teungku. Peugah dawa lé keudroe. Mana ibu mangai? Mana ibu mangai? Kamu tanya. Sifeuet nyang wajéb Allah Taala, wajéb padum boh. Akhirnya, bunoe bali teungku meudan 20 boh. Wujud sampai mutakallim. Sifeuet nyang wajéb bak Allah Taala na 20 boh. Sifeuet bak manusia nyang ka? Kalau nyang keunoe. Sifeuet nyoe warna geukheun sifeuet. Kalon keunoe. Na deuh, na deuh. Nyoe warna nyoe geukheun si, meusti lagèe warna lôn, warna lôn putéh kunéng. Na putéh kunéng lôn? Itam. Nyoe warna nyoe geukheun sifeuet. Nyoe warna. Nyoe geukheun di pai duek. Bak zat. Jeuet pisah sifeuet ngon zat. Ha? Ha? Nyoe geurak, geurak nyoe sifeuet. Diam, sifeuet. Teutap, meusti deungon selfie. Selfie. Nyoe ribeut, teutap. Nah, jak, ribeut. Nyan, sifeuet geutanyoe lé ureueng jeuet kisah teuntang. Ha. Nyoe jijaweueb, dah sifeuet dah zat. Nyoe tauhid nyoe. Nyoe peutanyaan dah sifeuet dah zat, lôn keuneuk woe. Halo. Nyoe bak pipa, peubuka, peupipèk. Nyoe bak pipèk nyoe, nyoe nyang kumat nyoe. Nyoe dah sifeuet dah zat. Kiban? Zat? Zat pipèk. Sifeuet? Sifeuet? Ka beutôi, ka beutôi. Sifeuet nyata, nyata. Ha? Udah, udah, nyoe. Sifeuet warna. Pipèk nyoe geukheun zat, warna geukheun sifeuet. Warna nyang teuh putéh. Nyoe nyang geutanyong, nyoe sifeuet nyoe jeuet pisah ngon zat nyoe. Nyoe warna putéh nyoe jeuet pisah ngon pipèk nyoe. Ha? Ha, neukalon. Tapi nyan kamoe ho. Kamoe ho nyan. Allah Taala na meuteumpat? Hana. Uji peugah lewat nyoe Tuhan nyang duek langét. Ibaca ayat lom, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa," peugah ayat nyan jeuet keu dali Tuhan geuduek langét. Oh, tajaweueb lé nyoe Tuhan, kiban cara bèk tapeugah Tuhan, Tuhan di nyoe takheun hana meuteumpat. Kiban cara tajaweueb. Dikira awaknyan Tuhan geuduek langét. Na ayat "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Nyan ayat nyan jeuet keu dali Tuhan berarti geu istawa. Iboh makna lom nyan istawa nyoe Nabi Tuhan geuduek ateueh langét berarti. Geuduek ateueh kursi meunoe. Wèh-wèh aki jadi kupi lom, luwak keunan. Pikir geutanyoe Tuhan hana meuteumpat. Pakon Tuhan hana meuteumpat? Karena Tuhan meusifeuet deungon mukhalafatuhu lil hawadis. Han saban Allah Taala deungon peuneujeuet, mustahil tapeugah saban. Allah Taala adalah Khalik, geutanyoe adalah makhluk. Khalik itu tidak sama dengan makhluk. Muphom kan? Ha. Nyan ka meuri zat nyang teuh, zat nyang teuh. Zat Allah Taala deungon sifeuet han jeuet pisah. Ha, teuh zat. Zat nyang kadim itulah Allah, sifeuet nyang baru nyoe keuh nyoe keudeh. Nyoe mandum, nyoe sifeuet nyang baru. Nah, nyoe sifeuet nyang baru. Nah, nyang keuji geutanyoe hana buet droe teuh. Oh, tadong bak rukon iman nyang keunam, untông peukheun, untông baik dan untông jahat, banmandum troh dari Allah Taala. Aneuk miet teupeue aneuk? Teupeue aneuk, aneuk miet? Droe teupeue aneuk? Soe peugah ma ayah? Pagri. Pahé, pane na hé tu, jangkot. Ha, hana hé. Geutanyoe aneuk ma, aneuk yah. Pakon geukheun aneuk ma, aneuk yah? Karena geupeuseubab lé Allah Taala, geupeugét ma, geupeugét yah. Geupeuseubab lé Allah Taala, mampu lagèe teupeugah bunoe. Dan mampu Allah Taala hana geupeugét ma, hana geupeugét yah. Lagèe contoh Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nyang keujeuet pada hakikat nyang peujeuet manusia kon manusia, soe cit Allah. Sabab na ureueng nyang ka tuha teumeukoi hana. Nyang putih malam hana geujeuet ka? Geuuseuha sabe geuuseuha, tapi hana aneuk. Nyan hinan bukti, hinan bahwa nyang peujeuet manusia bukanlah manusia. Nyan tapeujeuet keudroe, tapeujeuet ju bèk itam, nyoe beuputéh ka cetak. Keu bak abu, abu nyoe beuputéh setel. Nyoe meunyoe tapeujeuet keudroe, tapi watèe lahé ka itam. Makna kon manusia nyang peujeuet manusia, nyang menciptakan manusia, nyang menciptakan makhluk pada hakikat itulah Allah. Nyan ileumèe tauhid. Sekadar. Ya, maka beuna beuet. Untuk geutanyoe cinta keu Rasulullah, cinta kepada syariat Rasulullah, maka nyang geuyue lé Rasulullah beriman dan bertakwa kepada Allah. Beriman dan bertakwa kepada Allah dengan dilalui jalur berilmu, ilmu fikah, ilmu tasawuf, dan ilmu tauhid. Beuet jaroe.